Mun nop takin ang la nung ei, siaten zong tui khawng na duh uh leh na dawn un la. Hello, hello. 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 Ina, siaten i question pen tam ina, khangnote zongin na notebook-te uh na la un la, ciapteh theih bang om le zong, thupi mahmah thei ding ahih manin ah, nu le pate zongin note, tutung pen general question i cih mah bangin ah, hih thuthuk zong kihel ding, khangno thu zong kihel ding, worship zong kihel ding, nu le pa zong kihel ding, naupang zong kihel ding maw, question-te ah i vek a i nek kim theih ding ahih manin ah, nuam mahmah ding hi. Khatvei siate, khutbetna tawh muak ziahziah ni le, amen. Ina, hong tuithiat se ding i uh ngei maw? Ina, question pen a lomlom in ah om in ah, siaten zong hih tangah nai hong en kawm nung in ah ko, question khat ciang minute, a tam pen minute 3 bang hi leh maw, i kituak thei ding. Question pen a dildil om ahih ciangin ah, cih, tua gen ni in ah, kei lam pan paupau in ah U Niang Tawng zong kam khat kam nih mate, opening gensak ni. Ahi, question-te thupi maw, koi ci dan, ei mipi lam pan koi dan ready ding ci a kipan maw? Hello. Hello. Lungdam mahmah ei, hih bangin ah hun i ngah thei maw, ina Pasian thu i duhnate thupi sa mahmah ing. Ina i duh mah bangin ah ei a ding bang hamphat lawh ding i hiam, bang tawh ciah ding ka hiam, zing ciang bang inn ka tun ciang bang zang thei ding ka hiam cih pen ken lamen mahmah e maw, kei bangin ah, den ciang inn ka tun ciang bang zang thei pah ding ka hiam cih tua lungsim tawh ken bang a kithawi kei ina, lawm mahmah ing ei. Lungdam ei le, equipment-te hiah, sanggam a piak nong zong a lem le mic dang om le zong maw, a lem kei le zong a lem bangin ah zang khawm ngeingai ni ina. Lungdam ei, ina Lai Siangtho khat sim masa ni ina, Timote nihna lian 3 a neu 16. Lai Siangtho khempeuh Pasian humop hi a, thuhilhna ding, taina ding, bawlphatna ding, thuman lamah pattahna dingin phatuamin manpha hi. Halleluiah. Ina Topa in i nuntakna siate tungtawn tuni a kammal dungzui ina ei a ding ina, ei tungah ei hih pen kei a ding hi a cih nak leh, lungdam takin ah upna tak tawh la pah setset ding hi hang. Amen. Ina, question paito pah ni, hun zong om lo hi teh, ken question dot khat in dong, nih hong dong suk ning ina, tua khit ciangin ah, a man ciangin ah, ya, sanggam Nu Niang Tawng in ah question dang hong simto ding hi maw, a banban ah sim ni ina, hih pen worship lam tawh kisai hi ina, Sia Suan a ding hi ina, a nihna Sia Michael a ding maw, khatna hong sim leng. Praise and worship koici danin pai leh, or mipi lam pan, siate lam pan, siate lam pan hi zaw maw, siate lam pan deih dan, hih ci zaw deuh leh cih dan om hiam ci maw, Sia Suan a ding. Tua ciang a nihna ah, praise and worship khit ciang pawlkhat kha lam ah man nai lo om in, tuate koici leng a hoih tam ci maw, Sia Michael in, tua Sia Suan in dawng masa sak hen maw, question khatna. Tu san maw, tu san ding hi dan ne. Sai hampha luai le. Amen. Halleluiah. Na vekun Jesu min dong le ning ei. Kha aw mahmah ei, kha aw pen a sa luai. Lungdam ei. Dong pah saisai ni na. Praise and worship cih pen phatna le biakpiakna ei pau in maw. Praise cih ciang phatna hi a, Late 156 na sim un cih. Tua ciang a biakpiakna cih pen Johan a lian 4 a neu 24 na sim un cih. Tua sim leng sawt lo dei cia maw, ken sim thei dei zong a khum khin in. Sawt minute 3 ci ahih ciang a tua khat. Hi na, phatna le biakpiakna hi in, Bang ni cih om kei, bang tua ci zaw deuh le cih zong om lo in ah, a khatna kha in hong lawn kim theih ding pen praise ahi ve. Worship zong hi veve maw, praise worship hi. Tu laitak i dinmun in ah nidang a a kizang ngei lo. Hi a mai ah hon khat ding in ah a makai zaw deuh a praise and worship i dinsak te tung ah mipi kinga lo mahmah phot ahi ve. A hang in ah ei tu ei khang lang pan ah i pat ahih ciang a, hi thei leh a worship te tungah kinga ding hi lo in i vek a, a minsa a ci dia maw? Tun UPC khawmpi sim khempeuh in thei ve. A nungate zong maw, la dawng li dawng nga sa hi lo. Gual li khawng, gual li khawng tawh kitui zo, kinel zo mahmah hi ve. Tua ahih ciang a khatna ah makaite zong hi mah, ahi a ei mahmah i nel theih nading a, a minsa inn pan maw, lam, lam, inn pan i pai theih kei leh kong bek ciang pan maw, tua khat ding in ah, khatna ah tua kei muhna. A hang in ah mipi in ah worship makaite tungah kingak sawm lua ahih ciang a, worship makaite i kingak leh hawmthawhna tam. Tua ahih ciang a worship makaite pen hong makaih hi lel in maihtawi zaw deuh ahih ciang a, tua dan a i lungsim ngaihsun a ei zong i nel nading cih tua kei muhna hi. A nihna ah, la hoih taka kisasa in ah la dawng khat tawh i nel nak a kha lang peh a kilam nak leh tua pen zom ding hi ve, zom suak pah ding. Dawng li dawng nga i telte pen, okay, next Sunday cih ahi zong maw. Ahi na, tua dan a hi ding dawng khat tawh zong nelna hong pai thei ziau ve. A iang khat vete dawng li sak hang nel tuan khol lo cia hul bia bakin tua zong khawl lel hoih hi. A hangin a kik a maw hong nel thei e. Tua hi ciangah praise and worship cih pen patna beka sak hi lo inah, hun pisamna zong kinel thei, tawpna la zong kilam thei. Ahih maninah tua pen tel leng ut hang ei, tel hangin maw zui leng zong ut hang ei. Khat veivei te a masa praise and worship koih kha kei leng lamdang sa, mit khawng a koi cia le, a koi cia le cih dan khat a i lungsim om e. Praise and worship pen a masa ding hi den lo inah a tawpna zong hi thei, a laizang zong hi thei. Khat in sawl lungsan lawm mahmah le zong a nasia lua hi khen lei. Tua zong praise and worship mah ahi ve cih tua a nam nihna maw. Tua hi cianga a nihna ah i sak la khat tawh i nel nak le a dang teng pen nusia a sak teitei a ngaihsun lo ding. Worship makaite hi ta ei tua bel maw. Ahi na. Worship makai lamte hi inah sak tentan dia ngim den kei se lo ding cih tua gen nuam ing ei. A hang inah worship i cih pen i lungsim no suahsak mahmah ding, an kam lim, kha an kam limsak mahmah ding cihna i cianga. Aw, nai, a minute khat hi pan maw ta? Mi cing ta. Aw, cing ta maw? Aw, cing baih se le. Tua le a tawpna maw? Tua hi inah a tawpna kha thu kilamlam in sawt kilam khin a le worship ten zong chairman dite zong hun ap thei lel ahi ve. Tete a buai le maw, siate khiang nang hih hong zom in ci thei ahi ve. A worship makai in zom den kei ding, khup den kei ding cih zong om tuan lo. A hiang hih lai-a kha lasa khat khat in ama thu a worship makai khat teng gawp cih zong hoih tuan lo. I hih dih le kiho dih maw, kiho dih. Worship makaite kiang a lai ka lungsim tua maw te nong pia thei dia ci a amau kiho sim lel dih. Tua hi. Lungdam mahmah ei, khut beng tawh muang ne le. Lungdam mahmah ei. Inah tun Sia Michael in maw. Inah siate a hun bel tawm lua inah ahi thei leh hia nai zong ka et hi inah. Ong hi pian nu e, ka kong ciu hang na kihen tuan keu la maw, a ka hih kul uh e, na khuaisa tam lua cianga. In siapa sam kik ne, Sia Michael khut beng tawh muak kek ne le. Minute khat bek maw? Thunget hih mi khat hong lam a hong dian a kha lam hong full laitakin ah kuamah control na dia power om lo hi. Ahi hangin ah kha pen kha man control ding. Hong puk a le a masa pen thu ngetsak ding. Thu ngetsak a thu na thei le thu dong ding. Ama i puk dan pen bang hiam cih thei lo pia in la khawng va panpan cih zong om lo. Ahi hang ama nasep ding khat aman hong gen ding, tua ciang en seppih ding. Tua ciangin ah ama buai dan tawh kisai in zong, mite pen nang kha pen nang kem thei ding dihtaka thu i dot ding thupi mahmah hi cih pen tu hong theisak nuam ing. Tua ciangin ah kamtuam la kul ahih leh zong amah hong buai mahmah ding, kamtuam la i sak loh hong phamawh dia amah mah na le hong sak kha ding hi. Tua dan khatin kha thu pen deihtaka i kalsuanpih kei a leh hih kha thu ah kibuai mah. Pawlkhat pen hih cia amah a zo thei lo ding ahih leh mun khata lusiate bang mun khata kaikhia in ah thu ngetsak pawlkhat om in. Ahi hang a kaikhak a kul lo a, hih laitaka phisian theih nak a le ta phisian theih ding pen tunin nang bang tawh kisai, Kha Siangtho tawh kisai na min kha tawh a kidim khatin na i kep theih ding thupi ei. Topa minthanna tang ei, lungdam ei. Amen. Lungdam ei. Thupi ei. Amen. Tua a ban ah maw, dot dingin ah Sia Khup hi dingin ah, tua khit ciang ah Sia Thang a kingkol ding, hong simkol ding maw. Dotna ah pen Sia Khup a ding, praise and worship khangnote sawtsa lo ding, nu le paten zong nuamsa veve ding. Tua pen koici liang a hoih diam ci-in ah, tua khit ciang ah a dotna a ban ah maw, Sia Thang a dingin ah koici dan khuangpu le khala le khuang hong tum le worship nuam thei ding cih maw. Ena tun Sia Khup pen a tawh muak ziahziah ni ei le. Dotna pen mi khempeuh in ah, khangnote ahi zong, kikhawm khempeuh in praise and worship sawt i sak lohna ding cih hi in ah, sawt i sak lohna ding in ah i vek khempeuh in ah a ki-apsa in ah kikhawm lehang praise and worship a sau ahi zong, a tom ahi zong, en i khansa dan pen sawt la, a sawt hun ciang la lungkim ding, a tom hun ciang la lungkim ding cih khatna dawnna. A nihna ah lam ding lauhna tawh lam khi lo theithei la tel cih om thei in ah, i lauh leh lam khawng sawt thei zaw ek thei e maw? Thangpai kha khawng lut thei in. Tua hi in ah praise and worship te nasia taka kihong a Topa tungah la i tel ciang zong ki-ap ding, i makaih ciang zong ki-ap ding in. Ahih theih leh, nena Sia Suan genna sungah tampi tak kihel kha in ah, minute 25 ei theih la, lamna kha la a pa lo. Minute 25 ei theih la tawh praise and worship Pasian deihtak i lungsim khempeuh tawh i phat a, tua sung dawng khat zong ni 25 i thei, dawng nih zong i thei, dawng thum zong i thei. 25 sang na sawt zaw kei leh kei mimal hoih sa ing. Lamna a pai a, a pai leh tua bel a minute in kiciangtan thei lo ahih ciang, dena Sia Suan gensa teng a ban ahi hen la, praise and worship makaite limlim in ah mipi tawh la sakhawm ding ahih manin ah mipi sak theih ding, mipi sak zawh ding a khi i telsiam ding, tua zong thupi sa ing. Tua khit tak ciangin ah, mipi theih loh la i tel hun om thei ahih manin, tuate mipi in i theih nai loh hangin ah praise and worship te hong makaih hi nak i lungsim khempeuh tawh Pasian min phatna ahih manin ah i sak theih nai loh hangin ah, mipi in zong Pasian min phatna dingin ah i kizawh ding zong hoih sa ing. Tua khit tak ciangin ah a tom a sau i cih pen bel, hiah cidamna a hat penpen pan a hat lo penpen, pitek pen pan naupang pen omkhawm ahih manin ah, phatkhawm ahih manin ah, i hih khopna mun san ah praise and worship makaite i na vak mahmah ding kisam a, khut lam un na cih vua leh a lam lo om a leh zong i nuak loh ding, a lam zo lo om thei. Tua khit tak ciangin ah praise and worship makaite in ah ki-ap hun hi lo, phat hun ahih man, mun khatkhat ah Topa hong zang in, Topa na hihna bang hong zang in ci-in ama ki-apna tawh nai langlang hun a zang om thei, praise and worship makaite. Ahih kei leh mipi ki-apsak den, ki-apna tawh hun beigawp in ah, anga praise and worship i kipaih khit a ciah ki-apna tawh hun bei ding hi lo in ah, phatna tawh hun a bei ding. Phatna sungah mimal ki-apna i neih a leh hi ding ci hi in ah, a tom a sau i cih pen bel inn pana i kuankhiat dan, a sungah i ki-ap dan, i lungsim khempeuh tawh Topa tungah ki-apsan pai hi lehang, a tom a sau pen i khansana ah i lungkim tek ding hi cih tua kei muh dan hi. Lungdam ei le. An Sia Thang in maw. Aw le, lungdam ei. Kei a pen koici danin khuangpute in khala le khuang hong tum leh worship nuam thei ding. Khatna, khuangpu pen worship makaipi khat hi cih khatna mipite in phawk ding hi hang. Khuangpu maw, worship makaipi khat ah a kihel hi cih khatna phawk ding. Ciangah khatna nambatpi khat a neuna, khuangpupa pen khuangpu mi taktak mi hi ding. Khuangpu mi taktak ahi ding kisam. Ciangin ah ei pen khala awi mi, kamtuam la khala lo tawh i gil a vah zo lo mi i hih manin khatna gamlak lapi om hi. Na ciamteh vo, gamlak lapi om. Nihna ah gamngaih la om. Thumna ah Zion la om. Lina ah Zion zainem om. Tua pen a tom penpen a kong lak hi in ah, tua ahih manin ah hih khala nam li a nei mi hi ding khuangpu pen. Khuangkhi li vei a khel kul cihna hi pah maw. Khuangkhi a tawm penpen lamkual khat sungah li vei a laih thei. Ciangin ah khuangpupa pen khuang a tum kawmin mitsi ngei lo ding. A lamte en kawmsa in khuang tum ding a, a hun zui-in khuangkhi le la aw laih thei ding. A lam mipite muktu lo ding a, nemtakin khuang khiam ding, a aw khiam ding. Tua pen ei Zion khala tawh, Zion la tawh a kivak mi i hih manin ah nakpi takin ah tua kisam mahmah hi cih tua a tom pak lakin ah tua kong gen thei hi. Topa minthanna thupina tang ta hen. Amen. Lungdam ei. Lungdam ei, lungdam ei. Lungdam lua ei. Tu ciangciang siate hun man setset maw, hi in ah lungdam hi. In question pai to pah ni in ah, Sia Michael, Sia Suan, amau te na ready un la. General question lam hi ta maw, din bel worship lam deuh focus in ah, tu in ah question sim ning ei. Khangnote in kum bangzah a phak uh pan zi pasal nei uh leh hoih tam, nei baih hoih zaw maw, nei hak? Ci ei, Sia Michael a maw, ta cia, Sia Suan. Khangno lawm kingaite in siangtho taka pumkhat a suah theihna dingun koi dana om leh or koi danin kikem leh hoih ding hiam? Tua question nih maw, dot khat dong ni leh. Lungdam ei le. Khangnote zi nei hun di, nei hak di maw, nei baih di cih kalah a man pen a hoih bek a nei ding. Nei hak lo lo ding, nei hak lo lo, tua pen a hoih bek a nei ding. Ahi hang, tua ciangin ah pianthak khit takte nei ding. Tua ciangin ah kia pen minute 1 tai a, tumna sawmna nei a zi pasal nei ding. Tuate upna kibatpih la ding. Tua ciangin ah khangnote pen lai hih America gamah bachelor na man khit uh teh la ding. Kei deihna maw. Paunak a lian 24, neu 27 ah, na gam, bang hoih taka zi na neih ma-in ah, na neihsa na lamsa an nek tui dawn kicing ding, inn le lo na neih khit tak ciangin ah zi le ta nei panin ci. Tua pen Paunak 24, 27, Topa'n minthanna tang hen uh. Amen, amen. Sia Michael in minute 2 tang hawm in, kei tawh gawm le minute 3, a gawm minute 5. Tua ei ciangah hawm hi maw. Bangci kikep ding cih pen, khau tawh kihen ding cih lah lem lo ei ciang maw. Kihen gawp ding cih lah hi thei lo ciangin ah, Lai Siangtho mun sim kei ning, hun ngah lo ciangin ah, Paikhiatna lian 20 neu 14 na ciamteh vo. Mate lian 19 neu 18, Mate lian 19 bel theihsa hi lo, hi lo hiam te. Mopawi sim a kisimsim. 18 zong na sim un la. Tua khit ciangin Rom a lian 13 a neu 9 na sim un. Kikep dan ding pen Piancil lian 39 sung na sim vo. Bang hang hiam cih leh Joseph in ah a kammal hoih mahmah e. A pi in zolzol ci e, nisimin zolzol, zolzol. Joseph zolzol. Sawt lo lawmlawm ahih ciang Joseph in nial cih ta nialnial e ve. Khatvei bek hi lo maw. Lai Siangtho hoihtak na i simsuk leng zolzol ci. Aman bangci kampau hiam cih leh, tua ahih ciangin bangci-in hih gitlohna lianpi bawlin Pasian tungah khial ding ka hi hiam ci mawk ahi ve. Kiteng nai lo a nu le pa mawhna a bawl khempeuhte pen Pasian tungah gitlohna bawlin ci ta hi ve. Tua hi ciang Pasian in hong muh ahih cianga mi in hong muh loh hanga maw, nu le pa, u le nau, pawlpite in theih loh hanga a ki-im thei lo Pasian mai cianga, Pasian mai-ah hih gitlohna lianpi bawlin nangmah hong bawlsia ci lo. Pasian tungah khial ding ka hiam ci ve. Tua mu nu le pa mawhna thangtatna pen Pasian tungah khelhna hi. Tua hi cianga Pasian na zahtak leh tua in hong kem zo pen ding hi. Tua lo a nu le pa in pheituam sau tawh kilhsa khawng tawh hong paisak ding ci lem lo te maw. Aina, tua hi cianga Pasian zahtak ding hi mai. Mi piangthak lo, lawki i nu i pate zong tua bang gamta lo. A bang hanga tua a en pan ding? Deih lo, no good. Aina, aina khangnote, kikep zawh lohna ding om vet lo. Mi kum 40 tangvalte a siangtho mahmah om lai maw. Tua hi cianga hih pen Pasian i zahtak le kikem zo dinga, Pasian i zahtak lo a siate khawng, nu le pa khawng thukhun khawng i cih leh tua in hong kem zo lo ding. Pasian zahtak ding cih a tom mahmah in tua hong dawng vat ing ei. Lungdam ei, lungdam ei. Lungdam ei. Amen. Amen. Piancil lian 39 na sim vo. Amen. Tun a banah pai zenzen ni in maw, Sia Thang i hong dawn ding. Tua khit ciang a banah Sia Khup i hong dawn ding. Sia Thang hong dawn ding pen khangno khat in ei Zo ngeina zuih ding. Khangno khat in ei Zo ngeina zuih ding hoih na sak nam nga hong gen ding maw. Tua khit ciangin ah Sia Khup in ah khangno khat in Mangte ngeina zuih ding na deih nam nga maw. Zuih loh ding maw. Oh, zuih loh ding he, zuih loh ding hi zaw. Mangte ngeina zuih loh ding nam nga. Sia Thang. Lungdam ei, gen pah ni. Khangno khat in ei Zo ngeina a zuih ding hoih na sak nam nga. Dawnna. Khatna, pasal khat in zi khat bek nei-in, numei khat in pasal khat bek nei-in a tawntungin tenpih in, zi khat pasal khat tawh a kitul minam Zomite i hi hi. Halleluiah. Amen. Nihna, tua pasal khat zi khat nei a, sihna lo buang tawh luang kikhen lo, Thangho Liando tangtang phelhawm ci-in thupi khualin itna kip a nei Zomite i hi hi. Thumna, Timote masa a lian 3 a neu 12. Zi khat bek a nei mi a tate le a innkuan sung hoihtakin a uk zo mi hi ding ci ahih manin Lai Siangtho tawh zong kituak hi. Lina ah Zomite pen citak ngiatin thumanin i pu i pa panin mi huang kek loin gisuang khin lo, mi pangsak pangkhang khutsau lo, bansau loin thumanna ngiat tawh a nungta Zomite i hi hi. Amen. Lina. Ngana ah Zomite pen i biak khat peuhpeuh tungah citak ngiat le muanna ngiat tawh a bia mi i hih manin ka lungzai Sian Kumpi ci-in zitna le vahna hawhna ciahna a neih hunhun uh teh zong inn kongpi sukpum tawh awn nangin, sukpum pen khangnoten thei kei uh cin a, sum om in a bial, tua a suk maw, an sukna, taiteh denna, vaimim denna, vaimim sukna, sukpum. Inn kongpi pen tawh khai loin tawh ka lo in ah sukpum tawh hih dan in ah awn nangin ah, inn kalh lo in ah Zomite a citak ngiat a kimuang, a citak ngiat a thumante Zomite i hi hi cih tua khat Jesu min tawh pulak hang ei. Halleluiah. Amen. Ciangin ah tua pen inn kongpi sukpum tawh awn nangin tawhkalh loin na khempeuh a kimuang mahmah minam Zomite i hi hi. Hih a tunga nam ngate tuhun khangthakte in ciamteh in ah i letkip ding le nuntakna i vomden dingin ah nungak tangvalte Topan thupha hong pia kim ciat ta hen. Amen. Lungdam hi. Lungdam lua ei. A banah Sia Khup. Kei gen ding nam nga bang hiam cih leh Western style, Western living style te zat, i zat loh ding khangnote nam nga. Khatna ah kikawi, kinap, hugging, kissing zat loh hoih zaw ei a dingin. Amau zang en zang lo ding. A nihna ah dating is sin, marriage is a blessing for life. I lawm ngaih ding, lawm ngaih loh ding ahi zong tuate tawh kicheng in ah, kichengna pana mawhna tampi tak piang, kisikkikna ding tampi tak piang. Ahi hang kitenna in i nuntak sung tawntung a dingin ah thupha hi. Dating pen zat loh hoih zaw. Thumna ah zi pasal i neih ding tak ciangin ah i nu le pa tawh khensat khawm ding. Ei bekin khensat lo ding, nu le pa tawh khensat khawm ding. Ahi hang hih lama nitumna lamte amau tua dan hi lo. A lina ah ei sanga upa zawte, i upate, i siate, senior zawte, naupaite, disability a kici, khut kim lo, khe kim lote zahtak ding, tutna awn siam ding, an nek hunah kikholhkhopna bangkim khempeuh ah zahtak bawl ding. Amau tua dan nei khol lo. A ngana, a tawpna ah bang hiam cih leh i nu le i pa paisan lo ding. Pawlkhat ten kum ka cin tak ciang na 21, kum cin taktak pen 21 ahi ve maw? 18 bel vote khia thei cih hi na. Kum cin tak ciang ah kei ka ut bangbang sem ding, paikhia ding a ci tampi tak om hi. Tuate pen a piangthak taktak tam lo ding hi. Nu le pa innkuanpihte paikhiatsan lo dingin, i inn pan ah i nu le pate paikhiasak lo ding. Kum a cin tak uh ciang a senior-te, kum cing pitek putekte koihna ah a kikoih mi tampi tak om hi. Ei mite in ah i nu le i pate, i nu le i pate eite hong kem hong khoi hong vak mah bangin ah i nu le i pate a kem a khoite hi hang. Ahi zong hih pen general ahih manin ah nu le pate le innkuan a hoih taka kikumkhawm a khensatnate pen tua pen thu tuam hi. Lungdam hi. Lungdam mahmah hi, lungdam mahmah hi mate. Thupi thei mahmah. I question-te pen, a question khat bekbek zong zan khat gen le uh a kingah hi na. Amau ding siate ding haksa mahmah ahi hang a tom kim cingin ah ang gen uh ahih manin ah ei lam pan zong i telsiam ding maw? Hi na tua zong kigen sawn hang in ah a banah pai ni na, Sia Michael, Sia Khup amau na kiging hen ah, Sia Michael ding ah Pasian zat ngei mi khat a puk lam, a puk lam, a puk lam pial khat in bangdan om leng Pasian in hong zang kik thei ding maw, Sia Michael? Tua ciang Sia Khup a ding in ah Khangno University sangkah nasepna pan professor siate lawmte huzap influence mahmah ahih manin koici dai amau le amau in i upna len kip thei ding. Tua maw? Ken pan pah dih kei a. Pasian mi zat khat a puk ahih kei leh lampial khat a om leh bangci leh Pasian hiang Pasian zang kik thei diam ci maw? Zang kik a Pasian maipha, Pasian zang kik thei diam ci. Hih pen haksa khol kei. Mi khat pen a puk lam a kitheih dih thupi khatna. A puk lam kitheih kei le bel mah tho thei lo dih ven. Puk lam kitheih ding, a nihna. Puk lam a kithei khit tak ciang a mawhna kisik kik a Pasian maipha a zona a ki-apna ka le a zat loh ding khat beek om lo hi. Tu tegel lian a ciat hong gen ni, Topa'n minthanna tang hen aw. Amen. Lungdam ei, lungdam ei. University te ci nei a. Na khawl lo. Na dotna hong repeat kik pak sin. Hong repeat kik ning maw. Khangno University sangkah khat, sangkahna nasepna pan professor siate lawmten huzap influence mahmah ahih manin koici le amau le amau in i upna len kip thei ding maw. In tua ma deuh sia Khum Duan ma deuh siaten zong gentehna in ka khuai sin nong kong dot teuh no zong na comment nop vual kingah maw. No, Sia Khup ka dot teuh no a dangten zong na comment nop vual kingah, Sia Michael ka dot teuh no a dangten zong kam khat kam nih na behlap nop vual le maw. Suakta taka kibehlap thei cih zong gen nuam lai hang ei. University sang naupangte pan hong gen ning in ah, university a kahte ahi zongin ah, sang limlim ah i sin khempeuh pen theories ahi ve. Theories cih tak ciangah bang hiam cih leh mipil khat in ah, mi khat in ah na tuamtuam tungtawn panin ah amau ngaihsutna, amau i muhzia tuamtuamte sinna hi in, Pasian thu tawh tehkak pak ni ci lehang, Pasian om lo hi cih kisin, Pasian tampi tak om hi cih kisin, Pasian khat bek om hi, Pasian nih, Pasian thum, Pasian om lo hi cih na khempeuh kisin. Mihing piansakna anthropology bang gen ni ci lehang, mihing pen bel Pasian bawl hi ci-a zong kisin, mihing pen bel na neu cik khat pana species panin ah tamtam ah evolve kikhangto kikhangto in ah, tua ciang zawng sakol cih banga piangto piangto in cih banga theories a kici ngaihsutna tampi tak kisin hi. I nuntak laiteng ngaihsutna tampi tak kisin kimu hi. Ahi zong tua i sin khempeuh pen siatna hi pah lo in ah, pilna in i sin theih ding thupi hi. Ang thuman thutak taktak ahih leh pen bel biakinn sungah thuman thutak kihilh in ah, Lai Siangtho sungah, Lai Siangtho sung nangawn zong thuman a hun zui in ah, sang thei kei in ah, a hun zui in ah khia thei kei leng Lai Siangtho zong helkhuk sung tunna ding Lai Siangtho hi. Ahi zong nang le kei hamphatna bang hiam cih leh mun tuam gam tuam i sangkahna i nasepna ah hong luanmu thei ding, hong influence thei ding tampi tak a om hangin, i biakinn sungah thu kigente zaknopsa in, biakinn pai nuamsa in hi lehang, biakinn sungah sang thupi penpen, leitungah sinna khempeuh sangin i nuntakna hong kilamdangsak thei, hong puahpha thei pen biakinn sungah om ahih manin ah, eite kihilh a thupi penpen bang hiam cih leh tawntung nuntakna, tua sawltakte tawh kizomkhawm tawntung nuntakna gupkhiatna thu hilh i hih manin ah, thuaksa khat peuhpeuh i tuah tak ciang, ei hong kem i sia i pasate, i pawlpi hong kem i nuntakna kha hong kemte thu dongkhial ngei lo in ah amaute tawh kalsuan khawm tawntung lehang, mun tuamtuam a hong luanmu theina khempeuhte tungah Pasian Kha Siangtho tawh kopkhawm in ah gualzawhna ngah den ding hi hang cih tua a tom thei pen a ka dawn theih dan hi leh lungdam ei le. Amen. Hoih mahmah ei, lungdam lua ei. Tua khit ciang a banah i pai zitzit ding a, Sia Thang in ah hong dawn ding, tua khit ciang Sia Michael maw. Hi leuleu in ah, Sia Thang in hong dawn ding pen i bang cih ciang Pasian hong zatna kiam thei. Tua khit ciang Sia Michael i dotna pen, Pasian aw, ei lungsim ngaihsutna ahih kei leh kha hoih lo aw bang danin kikhentel thei ding cih maw? Tua dotnate hi. Awle, lungdam ei. I bang cih ciang Pasian hong zatna kiam thei hiam cih dotna hi in ah, dawnna. Sep theih khat le siamna khat khat pen Topa kiang pan le hong kikawm ahih manin, tua hong kikawm hong ompih Kha Siangtho pen dahbaih in ngek mahmah hi. Khatna, dahbaih in ngek mahmah hi. Ka siamna hi, ka sep theih hi, ka hatna hi, kisiamsakna, kiletsakna, kimakaihsakna, makai pen utna lungsim i neih hunhunin Pasian hong zatna pan a kilang loin kiatlam kimanawh hi. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Lungdam e. Lungdam mahmah ei. Kei leng tung ei. Ina lungsim ngaihsutna le kha hoih lo, kha nin khenna dan hong kihina hi pen a Lai Siangtho dana tubang tubang dan hi cih zong a om pah ahi kei a. Lai Siangtho ina Korintu masa a lian 12 sunga gen mah banga lungsim kha khentel theihna i neih kisam hi. Tua ciangin ah Pasian kha le Satan kha ci dia maw, hiah Johan masa a lian 4 sungah Pasian pen mipum bang hong pai hi ci a mang khempeuh kha Pasian tawh kipawl hi cih hi a. Tua ciangin ah kha i cih pen tua i gen lian pen tuni a i zat dih ahih manin hih laitak kha tawh kisai a mi khat hong pai a le ditak khuih takin thu ngetsak leng in ah Pasian eite hong hilh dih hi cih pen tu bel kisam mahmah. Tuzah ciang pau a neih kei a le tua mi kha hong pai khat peuh kithei vet lo. A dawi kha maw, Pasian kha zong lo, Pasian, vantung mi na leng, Satan min suang a hong pai hong kesuk vantung mi leng ci e, Satan kha maw. Tubang dana om thei man hi pen thuthuk mahmah ahih manin ah, lungdam huai in ah kha khentel theihna tun kha tawh kalsuan te kha khentel theihna a kisam ta hi ve. Tua man tu kha khentel theihna pen hih laitakah om muang khat tungah zong tung thei. Ina i hun laitakah tu deihtakah Topa kiang ki-apa thu nget ta le Topa nong theisak hi. Nidang ina hong gen pak ning ina Siantuang kum nih kum thum maw a phak laitak hiah, Pa Thang Dei Khai tena ka hawh uh le tuisiang ka theh a le, Pa, kei zong Jesu nong sawl in ci-in ah, nang zong theh nong ci-in ci-in. Tuakte a theh kitakte a naupang teng thu hong ngetsak e, kam tuam pau vive tawh. A hun hun a Pasian hong piak theih vangliatna hi tua pen. Ci, nang mahmah pen lungsim kha khentel theihna, Kha Siangtho gift maw, Kha Siangtho thupha lakah tu i nget dih kisam mahmah hi ci hong, hih teng gen ziau ning ei. A sermon nin deihtak hi dang thupipi om mah in ah, tu teng Topan a telsiam ding thu hong pia ta hen aw, lungdam ei. Amen, amen. Kici ngei, halleluiah. Nuam i sa hi a guai tu ciangciang. Bangci. Amen. Na gei vuah omte, lawm aw, a mailam mah en, na kici vua maw, a bek in ah. Kuamah kunsuk lo ding. Kuamah kunsuk kei ne maw, hih lam mah ngen tiuteu vo. Hih pen i seminar zong hi pah maw, hi in ah, thupi hi mahmah hi. Hi in ah, tanglai hun ah zong pen Topa in ah direct in ah, mi hopih pah lo in ah, siampite tungtawn in ah, ama kammal hopihna zasak in ah, tu hun zong thuciam thak hun sungah i cih sam hang. Topa aw, ahi zong Topa i lamlahna kammalte khong pen i siate tung pan a, tampi tak zong Topa in hopihna musak maw. In Lai Siangtho sim leng zong bel kingah ahi hang, siate tung pan a, i siate, i tuucingte kiang pan in ah, amau i hong gen khat pen la thei leng tua pen Pasian hopihna zong ahih manin ah, thupi mahmah hi cih zong gen beh ning ei. A zom ah paito ni in ah, Sia Khup, Sia Thang na kiginsak hen la. Pasian aw, Pasian aw a cih bang dan hi a, bangci leng za thei ding ka hi hiam maw? Tua ciang Sia Thang a ding question so, pai a next ah, kha dam lo a cih bang dan hi a, bangci leh kidam thei ding cih tuate siate khut beng tawh muak kik ni leh. Pasian aw, Pasian hopihna cih pen a kiciangtan om lo in ah, zak theihna dingin ah Pasian na khempeuh zang thei hi. Tua sung panin ah Pasian aw, Pasian hopihna a za dingin ah i ki-ap kisam hi. Lai Siangtho sim ding, Lai Siangtho sim khempeuh Pasian hopihna ngah lo hi. Ang Lai Siangtho na sim tak ciangin ah Pasian hopihna, Pasian ompihna a ngah dingin ah ki-ap masa in ah tua ciang Lai Siangtho sim ding. La tungtawnin ahi zongin, tua ciang thu i nget sim a zong Pasian hopihna kiza hi tuan lo hi. A iangah la khat ngai ding, sermon khat ngai ding, thu ngen ding, Pasian hopihna, Pasian ompihna a feel ngiat dingin ah ki-ap masa hamtang lecin, na lungsim khempeuh tawh Pasian ompihna, Pasian hopihna za ngiat dingin ah na ki-ap masak a, na lungsim khempeuh, i lungsim khempeuh tawh Pasian i zon sawm takpi a leh ama hopihna, ama ompihna, Lai Siangtho tungtawnin, la khatpeuh tungtawnin, sermon khatpeuh tungtawnin, tua tak ciangah mi omzia, mi tutdan i et mai nangawnah zong Pasian hopih thei. Ahi hang ei mahmah tua Pasian hopihna, Pasian aw za dinginah nakpitak i lungsim khempeuh tawh i ki-ap kisam hi cih tua kei dawn theih sun hi henla ka lungdam. Awle, lungdam ei. Kei a kha dam lo i cih bang dan hi a, bang cih leh dam thei ding dawnna. Paunak lian 19 neu 21. Na ciamteh vo, Paunak a lian 19 neu 21. Mihing ngaihsutna thu tampi om a, ahi zongin Topa deihna tawh a kituakte bek kimang ding hi. Na kha cina na a dam theih nadingin na ngaihsutna a man Pasian i san theih ngaihsutna kul masa. Tua pen na kisam mahmah, Topa deih ngaihsutna kisam masa. Na ngaihsutna, na lunggelna, Topa hong san ngaihsutna, lunggelna hiam cih khatna ngaihsut kul. Nihna, Johan a lian 4 neu 23. Ahi zongin Pasian a bia taktakte in Pasian kha lamlahna le thuman tak tawh a biak hun hong tung ding hi. Pasian in amah a bia dingin tua bang mite a zong hi. Thumaanna le cihna, cihtakna, thumaan taktakna tawh amah a bia ding mi Pasian in tua bang mite a zong hi. Maw, i kha dam lo ahih maninah a dam theih nadin kineihkhemna tawh na semsem. Dam lam makin kimanawh lo inah, tua inah cih taktakna tawh Topa hopih leng i natna hong damsak thei pen kha inah nang hong ompih mena tua kha mah inah mundang pan hong pai vangvang lo dia, nang kiang pan, nang sung pan tua kha mah in nang hong damsak ding hi. Halleluiah. Cianginah John a lian 4 a neu 24. Pasian pen kha ahi hi. Amah a biate in tua kha lamlahna le thuman taktakna tawh a bia ding uh hi. Kha lamlahna i neih kul hi pah. Kha lamlahna. Kha lamlahna i cihte kha thuthuk lamlahna. A tom pakinah khat hiah hong hawmsawn ning ei. Hih thupi mahmah ding hi. Amos a lian 3 a neu 7. Topa Pasian in ama nasem kamsangte tungah ama geelna theisak masa lopi-in bangmah hih het lo hi, cih hi lian hi. Tua ahih manah tu laitak aw i zak khat peuhpeuh kamsang kisa thei, thusuak a ngah kisa thei. Tua ahih manah tua khanlawhna revival ah hih kammalte zong nakpi tak i ciapteh i tukteh ding maw? Topa Pasian in na khat peuhpeuh a sep ding teh a kamsangte theisak masa lo inah bangmah sem het lo hi ci. Tua ahih manah nakpi takinah hihte i ciapteh dingin kideihsak hang. Isaiah 58 tang 6, kei deih antanna hih bang pawl ahi hi. Gitlohna khaute phelin, hakkol savun khaute phel a, a kinengniam mite khahkhia in, thuman lohna hakkolte suktan ding ahi hi. Tua ahih manah i thulu inah kha dam lote bang hi a, a dam theih nading bang cih ding cih ahih manah tuninah tua gitlohna kiletsakna hakkolte sutan a, savun khaute sutata ahi zawh nadinah nisimin thungetnate kisiansuah kul hi. Khangtangthu nihna lian 7 neu 14. Keima minah a kisam ka mite amau mahmah kiniamkhiatin thu ngenin ka mai hong zonga amau gitlohnate panin a kihei uh leh keimah in vantung pan ka za dinga amau khelhna maisakin a leitang uh ka hoihsak kik ding hi. Keima mina a kisam ka mite, ama mina a kisam lo na hih leh nang huam kha lo a, ahi hangin ama min tawh hong ciapteh sapna sungah a sungtang mi khat na hih nak leh kiniamkhiat a thunget ding pen Topa'n hong kal tawntung hi. Amen. Tua ahih maninah Khangtangthu nihna a lian 7, 15, tu-in ka mitte hakin hih lai munah a kigen thungetna ka bilin ngai ding hi. Tua banga lungsim tamzana kiniamkhiat a Topa na hopih khit takteh na thungetna pen Topa'n a bil hong dawina picing takin na thungetna awging hong ngai hi. A telsiam ni khangnote, Topa'n thupha pia ta hen. Ciangin ah Isaiah 66 tang 2, kiniamkhiatin a lungsim a tamzan mipa, keima thu ah lau-in a ling kelkel pa, keima deih mipa ahi hi. Tua ahih manin ah kiniamkhiatna tak tawh amah kihta, amah zahtak a biakpiakna i lui pen Topa san theih, tua kha dam lohna pan i dam theih nading lianpi ahi hi. Joshua 7:13, tho in, mite siansuah in, zing ciang adingin note kisiansuah tawm un. Joshua in ah gal a sim ding teh a mite thosak in ah, mite va siansuah masa in ci lo in ah, no le no kisiansuah un ci. Tua ahih manin ah ei le ei kisiansuah masa a, biakpiakna i piak ma in ah ei le ei ki-ap in kisiansuah in, biakpiakna pia leng i kha dam loh pan kidam ding hi cih Jesu min a pulak hang hi. Topa'n zontate thupha hong pia kim ciat ta hen. Amen. Lungdam hi. Kha dam lo a om, i om zenzen leh tua tungtawnin Pasian in damna hong piaksak ta hen. Amen. Tua khit ciang a banah Sia Khup le Sia Suan in hong dawn ding hi maw. A masa Sia Khup, Kha Siangtho letsong a cih pen kua ading, mi khempeuh ahih kei leh Pasian telte bek ading maw? Tua khit ciang a banah Sia Suan hong dawn ding pen, ka calling theitel nuam in bangci leng theitel thei ding ka hi hiam? Kha Siangtho letsong a kici pen nam nih in hong gen ning in ah, Sawltak 2:38na ah, mawhna a kisik kik a Jesu a um mite tungah a gamtat ding uh zia le Kha Siangtho letsong a ngah ding zia Peter in hih bangin gen hi. Na vekpi un na mawhna uh kisik kik unla, na mawhna uh kimaisak theihna dingin Jesu Khrist min tawh kituiphum hi leu cin Pasian piak khong, the gift of the Spirit, the gift of God ci mate. Pasian i piak khong Kha Siangtho tangah gift ah plural om lo, singular hi in. Tua pen gupkhiatna i ngahna lian, tua baptism of the Holy Spirit a kici pen Pasian piak khong Kha Siangtho hi, gift hi. Tua gift a ngahsa mite tungah, Kha Siangtho a nei khinsa mite tungah siamna tuamtuam cin ei lai-ah Mangpau in ah the gifts of the Holy Spirit in, tua gupkhiatna i ngahna dinga Kha Siangtho letsong i ngah khit tak ciang siamna tuamtuam, gifts tampi tak a omte sung panin ah thu um mi khempeuhte tungah tua siamna tuamtuam ama i deihna tawh kituakin hong hawmsak hi ci hi. Gupkhiatna a ngah mite in Pasian piak khong Kha Siangtho gift ngah. Tua gift a ngahsa mite tungah siamna tuamtuam ci, tua siamna tuamtuamte piakkhiatna, upna, na lamdang bawl theihna, pau tuamtuam pau theihna, tua tak ciang a pau let siamna, nam 17 bang kigelh in ah, Korin sungah nam kua bang kigelh in. Tua in ah piangthak mi khat in ah Kha Siangtho letsongte sung pan a khat peuhmah nei lo cih bang om thei lo. Khat teitei nei limlim. Piangthak mi khat in ah Kha Siangtho letsong nei lo cih bang om lo. Nang na pian tak ciang Kha Siangtho letsong khat nei khin, siamna tuamtuamte sung pan a tawm pen khat limlim, nei limlim cih Lai Siangtho sungah i muh dan hi. Amen. Lungdam mahmah ei. Calling maw, tun? Calling tawh kisai. Calling cih pen la kidong kei ve hang hi na. A bang calling hiam, khatna Pasian nasem ding maw cih dan. Ama nuntakna ahi ding khat maw. Koi hiam Topan ka nuntakna bang hiam hong sepsak ding cih. A vision zong kici thei suak ve, goal ahi zong, a calling khat mah suak ahi te maw ama din. Pasian in. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Hei. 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 Halleluiah. Khut beng ziahziah dih ni. Tua bel mene sim lo. Ina. Eite pen tui le Kha Siangtho tawh, eite lo leitung bup a sap hi na. Tua pen Pasian in singlamteh tungah calling na maw. Tua tui le Kha Siangtho hi na, tua bel mi khempeuh sap hi na, yang a sap lak ei pawl bek pa kha mawk hang ina, a dangte bel poi peuhmah hi, hi vengte khawng pa lo e cia maw. Cih tua. Ahi zong ina, ken zong na dong cian kha lo ina, ken Pasian nasem dinga calling dana na ngaihsun e maw. Pasian nasem dinga calling i hih leh zong hi henla, Hi ta kei leh zong maw, ei nuntakna Pasian in gift talent a piak nam zong Pasian in ang sapna nam khat hi in ah kei tua khatna ah, talent Topa'n hong piak lasiam talent neite in zong lamah tawh Pasian minthangsak ding. Tua ciangin ah thugen siam, counseling siam, pawlkhat sermon a siam loh hanga tutkhopna ah mi zo mahmah ahi ve. Tua pen Pasian thu a zo mahmah ding cih dan maw. Tua Topa'n talent maw, talent maw, talent hong piak pen zang ding hi photphot mai ei. Cih tua khat ngen nuam ing. Tete a calling taktak pen Pasian nasem dingah hong sap ahih leh tua tawh kisai in i bulphuh dingin bel Mate lian 9 neu 38na Topa Jesu in bang na ci hiam cih leh buh, tua ahih ciangin buh at nasem ding mi hong sawl in ci-in buh nei Topa kiangah thu na ngen un a ci hi ci. Ei le ei a kizong ngeingai cih sangin ah Pasian zongsak ding cih ei ve. Tua ciang kei pen Pasian in hong zon, ama nasem dingin hong zon mah hiam cih zong ngaihsut kul. Hong zon lo a Pasian sathau nilh dih i ut leh zong bel amah Johan lian 21 neu 15 a laizang ABC a ka hi in bina, Johan tapa Simon aw, hih mite in kei hong it sangin na hong it zaw hiam ci. Tua ahih ciangin itna, pawlpi mite itna nei limlim lel leh tua Pasian nasepna a hoih mahmah hi ve. A hang in ah itna nei kei leh a siangtho lo khat kihpah e. Pasian nasem dia calling te a kipuah lo nemnam khat pen ninsa in deih lo e. Pasian nasep i cihte in ah tua bangah kigi a khen dih hi lo e. Ciang a maw, mailam a khangnote in calling na ngah uh leh na phul ding uh itna nei ding. Hat ta leh hat ta kei ta leh, kizem ta leh kizem kei ta leh, i muhna a kibanga mu thei ding. A kisitaina a kibang lo hangah i itna, a mi itna kibangsak ding. Tua hi ciah Topa Jesu in, Topa Jesu in Simon Peter kiangah hih mite a cih pen a dang hi lo. Tua a nungzui 12 mite sung panin hihte sangin ci-a kei nong it zaw hiam ci tang e maw hih mite. Tua hi cianga, Pasian nasepna bel itna hi e. Pasian nasep itna. A gina lo pen zong mudah a koko ding hi lo. A kipuah lo pen zong it mahmah ding. A hat lo pen zong it ding. A khami tata it leh itna man hi lo. A khami lo tata zong itna kibangsak ding cih. Tua hi inah Pasian nasem a calling a ngahte inah tua pen masuan ding. Him inah, tua hi ciang inah calling bel a tuam omte Pasian phat ding, kha na sem ding, talent hong piak tuamtuam teng khawng ahi ta maw. Kei zong a mi khawn zong ken tel lo ka hiam kong gen na deih dan uh hi kei leh no gen sin vua leh cih lah kisawlsawl hi ven ci mate. Lungdam ei, lungdam ei. Tua zah ci mai di maw le. Ci mai ni le. No. Lungdam ei, lungdam ei. Khut beng vua le. Amen. A kituak kei phial zong tua. Tua ka thangah khat siapa in a gen mah, i talent nop i sak khat sinkhia limlim phot ding ci maw. Gentehna in computer science ahi zong, computer uk ci ahi zong, a tuamtuam kimawl lam uk ci ahi zong, i uk nop i sak khat pen en try limlim ding, tua tungtawna, i calling zong kiteltel tote a cih khat zong tha ngah mahmah ngei. Hi inah, question zom suak ni inah, Sia Michael, Sia Khum maw. Hi inah question Sia Michael dinah, Kha Siangtho ngah, kamtuam pau ngah ding thu kingetsak, ka ngetnget hang, ka ngetnget hang ngah zo lo, bang dan ka ngah zo tam, bang kisam ka hi tam maw. Tua ciang inah Sia Khum a ding inah, vantung gam tun ding kha lungmuanna assurance bang danin ka thei tel tam ci maw. Siate dong kik ne leh. Halleluiah. Kamtuam pau ngah nai lo teng khut lam sin vua le. Kuamah lam nuam lo maw, hoih uh ce. Kamtuam pau pen thu ngenngen a kamtuam pau ngah thei lo pawlkhat om. A ngah baih zong pawlkhat om in, ahi hangin ah kamtuam pau pen, kamtuam pau pen Kha Siangtho hi lo in ah, Kha Siangtho ngahna kilatna a Lai Siangtho i muh dan hi. Tua ciangin ah kamtuam pau a ngah thei lo pawlkhat zong a haksa pawlkhat om in cin, tua a bung tawh kisai. A bung pen siang mel lo, Kha Siangtho lut thei lo zong pawlkhat om. A mawhna pulak khet lo a kha i nget taktak i ngah hak mahmah ahih man tuni-in ah nangma lungsim na siangtho mahmah ding, pumpi siangtho mahmah ding kisam hi cih pen thupi, i pumpi a kisam, mi hong ngetsak kisam maw, ahih keh nang le nang zong ngen lecin ngah thei lo maw cih pen tuni-in ah kei bang pen kei le kei ngen ah ka ngah hi. Kei zong ko hun lai pen hong gen leng in ah Kha Siangtho hong lal mahmah ahih ciang a, Kha Siangtho nei lo mite Khazih mi kei cih gupna Jesu min tawh, Jesu min tawh gupna i ngah, Jesu Gumpa Topa san khit takteh kha thu ko, Kha Siangtho nei lo mite, Kha Siangtho na ngah na buam na khit uh teh cih pen na sak a, ko suai nuai gawp in a tawpna tak ciang a kei zong kha ding in ah tui luang lai ding ta awng thu ngen ngen ding ta ngen le zong ngah pak lo ni nih ni thum takteh a kamtuam pau hong pai hi. Takteh kha tang dan hi nge cih pen kithei man tuni-in hih pen ding a kong, Kha Siangtho i ngah theih nading ah, a ngah theih lote ngah theih nading a i pumpi i lungsim maw a bung siansuah masa a kisam mahmah cih pen tu, shortcut tawh gen hi ngei, Topa'n minthanna tang hen aw. Amen, amen. Assurance of salvation. Gupngah kitelna, vantung gam tung ding khamuanna cih tua tawh kisai dotna pen thu um mi khempeuh a ding a thupi penpen dingin a ngaihsun ing. Tua dotna hih dan a hong dawng hi leng, ei khamuan mai tawh gupna kingah hi lo hi. I up venvan mana zong gupna kingah hi lo hi. Ahi lo lam gen phot ning ei. Tua ciang Topa Honpa Gumpan sang khaih tak ciang, Topa Jesu up tehtana tawh zong khamuan ding hi lo hi. Vantung gam a tung i cihte pen Kha Siangtho neite hi. Pasian a hawlkhiat kik lohte kuate hiam cih leh mopawi mopuan neite hi. Tua man Kha Siangtho nei a mopuan i neih theihna dingin ah Lai Siangtho sungah tu lian laitak ei pawlpi hun kici in, hih pawlpi hun a kici pen Pentecost ni AD 33 kim a, Pentecost ni ah Pasian Kha Siangtho a kibuak ni a kipan tua Kha Siangtho a kilak kik masiah hih pawlpi hun sungah assurance of salvation i neih theihna dingin ah i limlang ding, i master key ding kua hiam cih leh Sawltak, the Book of Acts, Sawltak Lai Siangtho sunga mi piangthakte pianthak dan le kei pianthak dan a kibang hiam? Amau Kha Siangtho ngah dan le kei ngah dan a kibang hiam cih i et ding hi. Tua in ah Sawltak a lian 2na sungah gupkhiatna a ngah mite in ah Jesu pen ka Topa hi, ka Pasian hi, ka Gumpa hi, ka mawhna in Jesu that hi cih um in ah Jesu a thahna a mawhna pan kisik kikin, a mawhna a maina ding Jesu Khrist min tawh kituiphum in Pasian piak khong Kha Siangtho ngah in ah, tua Pasian piak khong Kha Siangtho a ngah lam initial evidence a kici, ama sung pan ama i phuah tawm ahi lo, ama kibawl tawm ahi lo, a sung pan in ah kamtuam paukhia hi. Tua pen Kha Siangtho a ngah lam a kilatkhiatna. In ah um khin, Jesu up bang, i up ding bang um, i mawhna kisik kik, tua ciangah a kituiphum om in ah, kituiphum khit ciang Kha Siangtho a ngah om hi. Kha Siangtho a ngah man a kituiphum om in ah, Kha Siangtho a ngah khit ciang a kituiphum om hi. Sawltak a lian 8na sungah Samaria khua mite in ah Jesu um in a mawhna pan kisik kikin Jesu min tawh kituiphum in Kha Siangtho kuaman ngah nai lo hi. Tua mun san ah sawltak Peter le Johan amaute lu tungah Jesu min tawh a kituiphum khinsa, tua mite tungah khut nga in thu a ngetsak khit tak ciangin ah Kha Siangtho ngah in ah kamtuam pau hi. Sawltak a lian 10na ah Peter in ah Cornelius te innkuan ah lungdamna thu gen in Jesu si kivui in thokik hi. Amah Topa hi, Messiah hi ci-in lungdamna thu a gen laitakin ah amaute kituiphum nai lo hi Jesu min tawh. Kha Siangtho a vekun ngah uh hi. Kha Siangtho a ngah khit tak uh ciangin ah, no Kha Siangtho ngah khit ne uh ciangin ah kituiphum kul kei ci loin, tua Kha Siangtho a ngah khinsa mite Jesu min tawh kituiphum hi. A dang gen leng om lai in cin. Tua in ah piangthak ding gupna keimah in ah assurance of salvation, gupkhiatna ka ngah takpi cih na kitel theihna dingin ah Jesu pen Jehovah Pasian hi. Amah sim loh Pasian a om lo cih na makhat na up ding hi. A nihna ah keima mawhna in Jesu that hi, singlamteh tungah a sihna pen keima mawhna hang hi cih na up khit tak ciang na mawhna hong kimaisak theih nang Jesu min tawh kituiphum ding hi ci-in ah. Tua khit ciangin ah Pasian piak khong Kha Siangtho na ngahna pen kamtuam na pau limlim na sung pan a kilatkhiat ding kisam hi. Na sung pan kamtuam pauna khatvei zong na pau ngei kei leh it is doubtful. Muanmawh huai ding hi teh. Tua leh Jesu Honpa Gumpa sang khin, na mawhna kisik kik khin, Jesu min tawh kituiphum khin, Kha Siangtho na ngah khit tak ciang upna kibang teng khempeuh tawh pawlpi khatah na om kisam hi. Bang hang hiam cih leh Mangmuhna Lai Siangtho a lian 2, a lian 3na sungah pawlpi sagih laikhakna sungah note lakah Satan pawlpi, Satan deihna bang gamta pawlkhat om hi. Jezebel nung a zui pawlkhat om hi. Tuate nung a zui peuhmah vantung gam tung peuhmah lo ding hi ci ahih manin ah upna kibang teng mun khatah om khawm a, siangtho nuntakna hoih taka kei ka siangtho bangin ah no zong na siangtho ding uh hi. Sianthona na phak mateng delh ding hi uh teh a cih mah bangin ah Kha Siangtho ngah khinsa mite sianthona kisam kei ci lo in ah sianthona i phak tawp in ah delh ding hi hang a, tua khempeuh i zawh khit ciangin ah assurance of salvation hi pan loin nang Kha Siangtho ngah khin, gupkhiatna ngah khin na hih manin ah salvation is a process. A kizom toto i nuntakna hun a bei masiah tua Jesu kiang a zuan ahih manin ah gupkhiatna a ngahsa mite it is a process. A kizom toto nisim ma khualzin ahih manin ah vantung i tun dongin ah Jesu tawh i kimuh dongin ah i gupkhiatna i ngahna pen hoih taka len toto a Jesu a sun dingte i hihnate mimal khat ciat i phawk ding le assurance of salvation a kici gupkhiatna khamuanna i neih theihna dingin ah i masak hi taktak kua hiam cih leh Sawltak Lai Siangtho sunga sawltakte i pianthak dan le ka pianthak dan a kibang hiam cih pen i masak hi ding hi tawntung hi cih a sau pen hong gen ing ei le lungdam. Lungdam mahmah ei, thupi mahmah ei, tua pen vekpi in ah i khamuan, i lungmuan nading mahmah maw, ei le ei zong kidong tek ni, innkuanpihte, i naute zong dong tek ni ci tua hong hanthawn nuam mahmah lai ing. Tua khit ciang a banah i kha lam tawh kisai maw, dotna, a thulu dang i laih ta ding a, in ah Sia Michael le Sia Suan hong dawn ding hi in ah, Sia Michael a hong dawn ding pen kha sungah a lawp mahmah khat in a lawp nai lote a hawmthawh pen pianthakna mah ahi diam cih maw. Tua khit ciang Sia Suan in hong dawn ding pen pawlkhat daupai pian le biakinn tungin Pasian phat nopsa in ahi hang a deih bangin na piang kei leh biakinn tung nawn lo ziauziau thei koici muh ci ama muh dan maw. Tua dan mite cih dan hi ei dotnate. Khatvei khut beng ziahziah lai dih guai. Halleluiah. Lungdam ei, na ngai vo leh. Kha sungah a lawp mahmah khat in a lawp nai lote maw, a hawmthawh. Ken mi ka hawmthawh a le kei a piangthak nai lo maw cih dan hi. Tu dan hi tuan lo, piangthak nai lo zong tuan lo. Mi khat hawmthawh cih dan tu zong hiah Niangtawng innkuanpihte dong tek ni cih pen a kihawmthawh hi ve. Tu pen hawmthawh dah a man le man lo pen hong gen ning. A yang na hawmthawh khat pen deihtaka thu nang tua i hawmthawh pen a man mah hi. Thu na ngetsak, deihtaka na hawmthawh nu, na hawmthawh pa thu hoihtaka na ngetsak kei a le na hawmthawhna a man lo. Ci leng na tel bualbual na uh a. Mi khat hawmthawh in nang thupi sim loin hawmthawh gawp cih bang kha lamah hi lo. Na hawmthawh le cing nai lo, sak a deihta thu ngetsak ding. Tui itna tawh na le na hawmthawhna man bekin. Mi khat pen nang piangthak nai lo, tusi nai lo ciang na cih a, na cih gawpa le nang pen a migilo hi lel. Na kha pen gilo, na kha tangmawng kici lai dih hi tuangte. Tua man deihtakin hihte pen a thupi mahmah lakah thungetsak dih hoih takah mi na hawmthawhna pen kihawmthawh thei mah hi. Tua pen nang pianthak nai lo hi tuan lo in ah, kei bang zong kan gualpite ka hawmthawhna tampi tak om e. Tua ciang lawm le gualte hong i hawmthawhna om thei e. Ang a hawmthawhna pen ei pianthakna hi lo, pianthak lo nai tuan lo in ah, nang kha mit tawh mi na tak ciang pen dahsak hawmthawh mahmah kha zong om thei ei ve. Tua ciang ah nang bang hiam cih leh thungetsak dih kisam. Penpen ni dah ka gen khempeuh thungetsak dih hi in cin. Tena kong gen bang kha thu tawh kisai banga en thu nget dih pen Luka lian 11 a neu 13 ah, ngen un, na nget uh leh na ngah ding a ci a tawpna, Kha Siangtho na nget, na ngah theihna na nget ding ci mawk e. Tua i cianga maw, en bel leitung dan bek tawh kai in a, yang Luka in na kai lo. Ci dan khat ci dei Topa na, nang pen mi a dia a nungta dia hong deihna tua huaisen zaw i cina, i hawmthawh leh mi a dih nungta ding, i hawmthawh kei leh pau se lo dih ziau lo. Topan thupha, minthanna ngah tangta hi no. Amen. Hoi. Lungdam mahmah ei. Kei hi mate. Kua le mipite tun kua de le. Ha, nang ci ve ua le. I cim khak le cihna hi ei. Nuam i sa ia. Nuam ei mate. Nuam dakdak ei. Tua phan nin biakinn ah, Pasian thu ah lawpin tuahsiat ciangin ah, kha lamah thanem ci ni maw? Khat lam panin ah pumpi a uthang, lungsim a uthang pumpi thazawngkhal hi cih nam khat hong om dih e. Tua mite pen hong puksuak lo ding. Topan hun khat a hopihna khat za in ah hong kiphong lo veve ding cih tua. A hangin ah i thanemna kibang lo ahih teh ka cihna hi maw? I thanemna kibang lo. Khatpeuh in pulpit tung pan i muanpipi khat in hong ci giap thei mawk e. A nang cih lo hanga tua hi in tuate pen pumpi a tha, lungsim a tha, pumpi thazawngkhal cih a tuak mite pen hong kiphong lo kik ding hi cih tua. A nihna, a kiphong lo nawn lo a tung, bangci diam a khasia suak cihte bel Pasian thu ah pawlpi ah za a za, pawlpi a it lo. Pawlpi sungah bang ken hamphatna ngah ding ka hiam, hong minthangsak diam, ka zang khan diam, upa in hong pia diam, ka khasum khan diam, ahih kei leh kei hong liansak pen diam, kei hong pahtawi pen diam, cih lama hamphatna a utte pen hamphatna a ngah loh ciangin a lungkia ve. Pawlpi upa kitelin pawlpi upa a upmawhsak ngah lo zaw cianga kha thum bang kikhawm lo, pawlpi nuak cih khawng maw? Tua hi cianga tuah phat nadinga Pasian a kibia hi loin Pasian i biak mana a kituah pha hi zaw hi ve. Pasian sum i hauh mana sawma khat a kikhia hi loin sawma khat i khiat mana sum a kihau dih hi zaw hi ve. Amen. Halleluiah. Khut beng sin vua le. Si ke khan khut bang a sia. Tua hi inah ka cihnopna ah, Pasian thu pen a om mana kisem dih hi lo inah i sep mana Topa hong omsak dih hi zaw hi ve. I za a lian nop leh, a lian pen i tun nop leh na khempeuh sem ding inah tua tungtawn a Topan za lian hong pia ding ahi ve. Tua hi ciah tua bang mite pen tuah pha lo ci om lo dih hi lel ahi ve. Pasian kamciam ahi ve, kei kamciam hi lo maw? Tua hi cianga tuah phat cianga amah dawk nuam matin a sep cianga la bu khuankhuan cihte pen amah a kiakia hi ta. Tua hi cianga hih bang thanem tuahsiat a dah a kah a cianga a lungkia pahpahte pen siatna tuakin siate pai loh khak khawng lungkia liang kial lawh ci pen a siate hanga a pawlpi a lut tawh kibang ahi ve. Hi lo, upna hanga a lut taktak, pawlpi ei taktak, Jesu Khazih ei taktakte pen a tuah pha zong a lungdam a, a tuah sia a dah hangin Pasian le pawlpi nuak ngei lo hi. Pasian le pawlpi a dingin khasia ngei lo hi. Cih tua dan mah hi ei mata kong gen theih. Gen nuam lai mah si ngei ko hi ci dan a le. Chairman pa hong et dan man nawn keng khawl mai ni le. Amen. Lungdam ei, lungdam ei. Ina tentan mah kipia leng kal khat banga siate long hilh theih ding maw. In tua hang a amau zong tha ngah mahmah ei, zong tha ngah mahmah ei. Ina question ban a pai ni na, question thum dot khang dong suk ning ina, khatna Sia Thang Ngin Cin, tua ciang nih a kizom ina Sia Mai Ken dawnsak le maw. In Sia Thang a ding, khangthak khuang tum nuam le hoihtaka khala sak theihna ding bang dan in hileh a hoih tam maw, koi dan kipan le ei zong koi dan a hileh a hoih tam cih maw, Sia Thang a ding. Tua ciang nih question Sia Michael dong suak ni na, khangthak Pasian nasem nuam le Pasian nasem dinga kipia nuam ten koi dan in kha lam kalsuan le muibun pen ding hiam? Tua ciang khat question ah, khangno khat in koici le kha tawh kidim den le no suah den thei ding nang i experience tawh nong gen thei dia ci maw? Sia Thang pan. A le lungdam ei le pan pah ni. Khangthak khuang tum thei ding le khala sak theihna ding bang dan hileh a hoih tam cih dotna hi na, dawnna. Khatna a talent a tel masak kisam hi. Topan a piak gift amah le amah a kitel masak kul hi. Tua khuangpu khuang tum theih talent ken ka ngah hiam? Kei hong kigift hiam, kei hong kipiak, hong kiletsong hiam cih a tel masak kul hi. Nihna ah khala tawh mipi a vak dingin hong zang maw hong zang lo amah le amah a kitel masak phot kul hi. Kei le kei ka kitel masak phot kul hi. Thumna, Topa piak talent a tel khitteh Topa in kei hih lamah hong zang hi ci-in a kitel cianna tawh ma nawt le hoih penpen le kip penpen hi. Tua ahih manin ah i talent gentehna in ah khuangpu khala awi a mipi vak dinga Topan zong hong pia thei. Ahih kei leh tua hi lo a mipi a thapia gentehna in ah lamkawm a a siansuahna mah zong hong sang thei. Tua ahih kei leh mi khat in tua tungah thu ngetsak leh tua nu tua pa pen kisam hi ci-a zong theihsakna zong ngah thei. Tua ahih ciangin hih gift talent pen kibang lo ahih manin ah i thulu pen khangthak khuang tum thei ding cih thu ahih manin ah tuni-in ah masa in ah la, kha aw, kha la, den a i gen masak nam li om ahih manin ah a tawm penpen maw, nam li bek hi lo lai. A hiang a dupi kong genna hi in ah tua nam lite ka ngah hiam? Tua i ngah kei leh a taktakin khi khat tawh pen kha mite kidam zo pha lo ve. A hiang a gamlak la tawh deihtak tawn ziahziah hihna ciang tawh hi thei maw? Ahi zongin ah tu laitak bang i pawlpi khangnote, khangthakte Topan lot cih taka lawn in, lawng in, lawp mahmah in, amau bang ei bang pha zo lo in, hualpi khat tawh zong amau zo mahmah maw? Hualpi khat tawh zong zan thapai a tawn zo ding, a lam zo ding sen in ah kha tha Topan hong gotsak hi. Tua ahih manin tuni-in ah khangthak khuang tum ding talent tel masak kul a, kha lapi, kha la aw ka ngah hiam? Mipi a vak dingin ken kha la ka nei mah hiam? Ciangin ah khuang tum ding sen pen a taktakin ah i khuangtah le i la aw khawng a kituah a kul setset ahi ve. I khep dingte zong mi muk tawh lo a, mi bah lo a, hoih taka hui thei a dam paisak diahdiah a kul ahi ve. Ahi zongin ah ei kiangah tua level kitung lo maw? Tua level kitung nai lo. In zawipi khat, zawipi nih ciang tawh kizo mahmah phot hi. Tua teng kei lam pan kong gen thei pak inteh, khangnote Topan a telsiam dingin ah thupha hong pia ngiat ta hen, ka lungdam ei. Lungdam ei le. Khangthak Pasian nasem nuam le Pasian nasem dingte a kipiakkhiat nuamten koi dana kha ah kalsuan le muibun ding, muibun pen ding cih hi mawk in maw? Dena hiah lawmte hong gen talent ci mai ni na, hiah en bel talent ciangin ah ei calling, Pasian hong sap talent, Pasian nasem dia hong sap takta le na hih nak leh khatna nakpi tak na pianthak kul lai. Piangthak lote in ah midang deihtaka thu na gen hangin ah muibun thei lo. Kha lam a piangthak ding. Tua ciangin ah Pasian thu kha thu a le thupisak mahmah ding. Tua ciang nang zong kha tawh kibual a ki-ap den ding. Tua ciangin ah Pasian i nasep theihna vangliatna hi a, kha thupha ci dia maw, nakpi tak zong neih deih kul e. Tua i neih nak leh kei in kigenteh pak leng bel kei bel kei practical a na sem in UPC kong suah tak cianga kum 3 kum 4 khit takteh Pasian in ah bang hia gift khat cin a damsak cina ci mai ni. A dam takpi mah uh hi diam mi a zaza dam mawk ahih teh maw, amau ding ahih teh. Tua hi takteh kam kilai kimuk muibun mahmah hi. Tunin Pasian nasem khat in ah vangliatna, Pasian nasep theihna vangliatna khat a neih kei leh muibun thei ciam peuhmah lo. A thugenna a deihtak thu deihtak gen ta za hawt in mi khong na dam mai dih e. Tua cianga a muibun thei man tunin ah kha piangthak ding, Pasian thu, Lai Siangtho thu deihtaka sim ding. Tua ciang Pasian na deih hoihtak ki-ap ding. Kha thu ahih leh thupisak ding, kha thu a deihtak bual in hoih ngam ding. Deihtak na kipiak guah leh Pasian nakpi tak zang bek tham lo a muibun mahmah ding na mau telh mahmah ding cih pen kong gen theih Topa'n minthanna tang ta hen. Lungdam mahmah ei, lungdam mahmah ei. Banah paito ni in ah, naute zong in ah telsiam ni maw, hin tu nai sawt pian ta in ah a yang, amau a dia zong thu ngai thei lo nai lo pawlkhat zong ahih cianga i telsiam ding zong tua zong kitelsiam a ngei. In, a banah paito ni in ah Sia Suan dawn nading maw. In nu le pa tawh a omkhawm khangno khat piakkhiatna sum kidongte a nu a paten a piakkhiat nak le aman a piat a piak tuam pen bangci na ngaihsun a hoih na sa hiam ci. Sia Suan maw. Innkuan vai hi in ah, kitamsai theih luat om sa keng. Ahi zongin ah Pasian zia tawh kalsuan huai sa ing. Kumpite nihna lian 21 na sim leu cin, innkuan sung ding vaihawm in ci hi in, tua bel innkuan vaihawm nading genna bek hi in ah. Khat le khat i ngeina kibang, innkuan paizia kibang lo in, hi America diakdiak bang bel tua ci hen cih bel ken hih bel khentat haksa ing. Ahi zongin ah Khristiante pen nu le pa zahtakte hi i ve. Nu le pa zahtakte ciangah i nu le pa pen Pasian thu tawh a nungta ahi nak leh i pa le i nu, i nu le pa i ong makaih dan na zuih pen hoih penpen sa ing ei. Khatna ah, a na khat leng telkhial kei unla, i genkhial le zong na, a man zong hi in ah. Sia Peter Khen in a innkuan sung a neu a lian nasem khempeuh ama beng a lutsak ahi ve. Aman tua pan zek ahi ve. A taten sum a kisap le pa kiang pan ngen ahi ve. Tua pen Zo ngeina ahi ve. Hoih lo ci om thei lo. Amau innkuan kizawhna hi la, hi si, pa lah zahtakna, nu le pa lah zahtakna hi si. Tate sum paihna zong aman theihpih sitset ahi ve. A mawkna pai maw ci. Tua hi ciangah kizo leng tua zong hoih mahmah. A iangah pa pawlkhat tua bang dinmun hileh a lem lo ding pa zong om kha dei ciangah tua bang un cih theih om lo. Tua hi ciah nupa nangawn tua dan mah i ve. Ban a khawng nei tuam om, nei khawm om. In America dan a bel, tua hi ciangah zangsiam, nupa zangsiam lote zong, tua le nang inn bill pia o, nang mei bill pia o, tui bill pia o, tua le nang sum zang o ci a a kici tam mahmah hi ve. Tua hi ciangah piakkhiatna tawh kisai pen i nu le pa Pasian thu a nungta i pawlpi sung, mi pawlpi i gensak dah ni. Ei pawlpi sunga nu le pate pen Pasian a zahtak vive a ken mu inah, tua hi cianga nu le pa in hong pattah dan pen zui leng hoih penpen sa ing cih ahi mai diam. Tua lo sau gen leng pen tam, sau lua inah, hin gentehna in kei bang hi leh tun ken hi laihlai a kei zong maw. San kik bangin engzel sanzel ken a cih dan khat a sanzel kei engzel inah, hun khat lai na khempeuh pen piakkhiatna kei min tawh paisak in Kawlgam dan ahi ve. Tun love gift zong no min tawh pia ding cia ken makaih leuleu kei tu laitak maw, tu kum a kipat. Tua hi cianga naupangte amau min tawh hong pai kei le bel khangnote na sik le cun hi mai lo dia. Tua hi cianga kei makaihna ahi ve, ko innkuan makaihna. Sawm ah khat zong no min tawh khei ta ding ci ahi ve. Tua hi cianga ko innkuan bang hi leh kei thu manga sawm ah khat amau a min tawh pai dia ve. Tua pen ko innkuan kimakaihna. Bang hang hiam cih leh ka tate amau min tawh na a dawk a piak ding ka makaihna ahi ve. Ko innkuan kithutuah lohna hi tuan lo maw. Ahi hang a beisa hun khat lai inah sum kaikhawm in kei min, sum kaikhawm kei tua zah tak tua zah kei min cih dan ahi ve. Tua hi cianga hih pen hoih le hoih lo cih ken hong khentatsak thei het keng ei. Tua hi cianga nu le pa thu mah manga sum zat pai zatna ding zong na zat ma un nu le pa mah donga tete na zat ding uh hoihsa lel in paikhiat lo ding. No sum tam ngah zaw, sum lut tam zaw in no banga zek zangzang cih zong hoih tuan lo. Kizek khial thei. I lawp mahmah teh kam kihang mahmah piakkhiatna kong a i ci-in a zing a thai teh i bil hong puaksa nei maw cih dan zong om veve. A hiang piakkhiatna le bel khial cih om lo cih. Tua hi inah khangno khempeuh nu le pa dong un. Amau hong kalsuanpih hoihsa in. Ai a tawpna ah nu le pa in sawm ah khat piak ding khawng hong phal kei leh zui kei vo tuate. Nu le pa ci hong kimang lo maw, tun ei peuh a phal lo di om lo ahi ve, a phal di vek ahi ve. Thupha ngahna lampi zong kikhaktan thei ahi ve. Tua hi cianga nu le pa thu, gentehna Jesu min tawh tui phum lo ding khawng ci om leh phum e ci ding maw. A hianga ngongtat gawp, taisim gawp lo dingin a hoihna gen dia maw. Khatvei te ei ut lua kisa, nong phal kei leh lau maw, lau lo kei lo, lau lo cih dana. Ta maw tawh khawng start gawp in, inn kim tangah hahsak gawp cih zong paise lo dia maw. A hoihna gen ding. A hiang tuate ei kiang ei pawlpi sung om lo ai ciang maw, i nu i pate pen tate a deihsak vive, pawlpi a deihsak vive cianga tua hanga ken nu le pa tawh na kikup uh an no innkuan kimakaih a na pai uh hoihsa penpen ing cih tua teng hi in ci. Lungdam ei. Lungdam ei, lungdam ei, kician mahmah ei. Nuam tak ei. Zat theih ding tampi tak ken ngai ing, no bangci na kisau tam. Ina tun innkuan vai tawh kisai zong hi veve maw, a banah i pai ding, kidot, dotna tua i hong dawng ding pen Sia Khup le Sia Thang a ding maw. Ina Sia Khup a ding pen high school kah laitak a lawm ngaih hoih na sa hiam ci maw. Cianga hehpihna tawh hoih na sak le zong bang hang ci zong hong gen beh lai lecin lunggulh ing. Tua khit ciang Sia Thang a ding pen khangnote ei le ei mah kiteng thei hi leng hoih na sa hiam, hoih sa maw, hoih sa lo cih le, nang, a hang cih mah zong maw, lunggulh huai sa ing, tua hong gen nading khutbetna tawh muang ziahziah ni ei. A hang tawh gen khop dih kei le bel hoih sa lo cih tawh man lian dih hin maw. High school sang kah laitak lawm ngaih, boyfriend, girlfriend neih hoih na sa na, kei hoihsakna hoih sa lo. High school bek hi lo. Zi pasal na neih masiah na kum gentehna nang lungsimah kum 25 ka phak ciang pasal nei ning, zi nei ning, 30 ciang. Zi neih pasal neih ding na khensat masiah lawm ngaih nei lo ding. Kei hoihsakna tua hi. Lai Siangtho tawh kituaksa pen ing. Numei khat lawm ngai a nei ngei vet lo. Zi a nei khate, ei pawlpi sungah genteh ding tampi tak om. It cih takah it inah, ki-itsa in kikhawlsa uh. Lawm ngaih a thupina pen innkuan ah zangin hoih mahmah. Lawm ngaih khatna a neihna ah a sia lo lo tampi tak om. A nih veina pan a sia mi tam cih takah tam. Tua ahih man na pasal pen, na zi pen, na lawm ngaih amah bek hileh na lungkim mahmah ding, na nuntak sung tawntung na kisik kik tawm penpen ding. Lawm ngaih hauh loh hoih. High school bek hi lo. I nuntak sung tawntung i zi neih pasal neih masiah lawm ngaih khat sanga tamzaw neih sawm ken. Na neih ngeingei leh na tenpih ding ahi dinginah thu ngen in. Tua kong hanthotna hi ei. Lungdam mahmah ei. A zui thei tek dingin Pasian thupha hong pia ta hen. Sia Thang, a banah Sia Thang. Awle, lungdam ei, khangnote, ei le ei mah kiteng thei hi leng hoih na sa hiam ci hinah. Hoih sa mahmah ing ei. Khatna, ka minam ka sisan cih pen khatna lenkip masa ding hi hang. Amen. I ngeina le i duh i deih, nekna dawnna i zia i tong a kibang ahih manin hoih mahmah hi. Nihna, tua hi a ei le ei mah ci tantanin zi nei ding le pasal nei ding peuhmah in ka minam ka sisan upna gui khatah ka sungtan khoppih theih ding ci-in zi in pasal in tuni a kipanin tangval nungakten khentat ta ding hi hang. Halleluiah! Khut beng ni dei, khut beng, khut beng, khut beng. Cik zawn hong gen lai ne, hoih ta na ngai vo nungak tangvalten. Namdangte bangin ah zipi zino, boyfriend girlfriend a nei luapluapte hi lo hi hang. Zi khat tawh, pasal khat tawh khantawn-a a kitul velvel, a kitun ngaungau, sihna lo buang tawh luang kikhen lo Zomite minam hi hang cih pen khatna hong phawksak nuam ing. Amen. Tua khit nungah biakna pawlpi ah na sungtanpih theih ding, pasal zong inla, zi zong inla, upna gui khatah na luai khoppih theih ding, pasal zong siam inla, zi zong siam ta in. Topa'n thupha pia ta hen. Ka lungdam ei, tua hi ei le. Thupi mahmah ei. Ina, lawp toto ta ngai mete guai. Ina, okay. Khatvei mipite i ding pak dia. Halleluiah, thumvei tawh Topa min pahtawi ni maw, i khutte i nial hi lamto ni maw. Jesu min tawh. Halleluiah, khut beng tawh Topa pahtawi ni ei, tu kik ni ei le. Ina, a banah paito ni na, a question te a hoih nono a i theih ding thupi tampi tak om lai maw. A banah paito ni na, Sia Suan, Sia Michael na ready un la. Upna khatna Sia Suan a ding. Upna kibatpih lo minam dang ei local ahi lo zi pasal a neih pen a hoih lohna hong gen ve, a hoih lohna maw, ama i muhna, dena ta zong bel ki connect pian in cin ahi hang, a hoih lohna tua, a muh ngeinate a hoih lohna tua maw. Tua ciang, Sia Michael a dina, khangno khat in Khristian innkuan a nuam, Khristian innkuan nuam suah theihna dingin koici danin kigingkhol thei ding hiam ci maw. Tuate siate khut beng tawh muak kik ni leh. Lai Siangtho ah hoih lohna ah Mate lian 16 a neu 26 ah leitung khempeuh na ngah in ah na kha tan lawh lecin bang phattuamna om hiam ci maw. Leitung khempeuh ngah dingin ah, upna kibatpih lo tawh a sawitaite ka cihna hi. Ei le ei kitengte khawng, a kitengte khawng na sa kha deuh ei. Tua hi na, tua mi khawn. Tua a nihna ah, Korin nihna lian 6 a neu 14, upna kibatpih lo tawh hakkol na zaw pok kikhawm kei un cih maw. Tua hi cianga khatna ah kha tan lawh ding hi ta. Numei deuhdeuh, nungak deuhdeuh in no pasal lam zui na hih ciang uh a, khatna ah kha tan lawh ding. Gupna tan ding. A nihna innkuan sungah zong tua hanga buaina om ding. Nang na cihtak a, nang hih upna ah na cihtak leh na lungkim ngei lo ding cianga, gentehna a vak maimai tu lukhum kang khu om mai ve hia, a vak maimai maw hih mi pawlkhat. Vak khawm zi pai khawm, sem a zi pai khawm, lukhum kang khu hong om te ve. Ya, na pawlpi luite hong ci leh na heh zong suak veve ding. Tua hi ciang no ko cih om mai ve. No le no ko cih. Tua zong innkuan nupa tawm khat. Amah a lamsang thei lo khat hi leh, a lamsang thei ei hi mawk i ciang nidanga ei, nidanga ei ci kei ni, nidanga no a nak lam mahmah khat hi in. Lam khawng ah zong kinialna tam. Tua hi cianga upna kibatpih lo tawh a hoih lohna gen leng bel tam peuhmah inteh, i hun ngah hi leng. Tua hi ina upna kibatpih loh tawh kiteng leng gupna tan dinga hell tung ngeungeu ding. Tonzang pau dan hell tung zen ding. Hell zen. Ci ai ve, hell zen cih ciang. Zezen aw, cih dan a maw. Hell tung zezen ding na hi ve. Na pasal hanga. Hi mawk ai ve. Tua hi cianga tua teel ding maw, teel lo ding cih pen no khentat kul. Teel a na ngak zawh a nak leh ko zong thu ngetpih dingin ah upna kibatpih ngah ding na hi ve. Hong puak lengleng de, Zangkong khawng pan vai lam pai lengleng ding nang thek sa lecin a man hi ziau. Sawlsawl zong kul lo, kingaingai zong kul lopi. Mopawi bawlsuk leng, nipi nin mopawi bawlsuk leng. Nau, elo, nau min ap ci kha, tua bel hi liang kei na. Min ap tawh, pawlpi a ki-ap tawh, mopawi tawh bawlsuk ziau ding. Tua hi cianga, tua hi. Tua teh, tangvalte zong maw. A mun dang khawng na khuadakdak uh sang, upna kibatpih, tenpih lecin, na van zang zaw. Tangvalte mahmah zong meidawi luan ei ve ua. Lawm, lawm. Bangci. Kum paipai a ei lah, mopawi bawl thei mahmah lo. Tua hi cianga, tangvalte zong maw, nungakte zong ei le ei kingai vo. Lungsim na kitheihpih khitsa uh, tua valin zong sia zaw tuan lo ding. Mun dangate khat a kimu ciang na tenpih tua valin nak a siatna nang thei lo. Tuni khawngah awng ngawh mahmah na cihte uh, tua valin awng ngawh lo ding ten, tenpih leh zong maw tua valin kam gamtat sia zaw tuan lo ding cianga, hih ciang hi ei cih a siatna tawp nang no thei, a hoihna tawp thei. Tua hi cianga, hihte a te kiteng vo. Hi mai lo dia. Amen. Amen. Ci gai nei khangno tengin. Amen. Ok. Koi dan hiam zong. Kiteng vo ci gawp ei. No le no kiteng vo ci gawp ei. Khangno khat in a Khristian innkuan nuam a suah theih nadingin koici danin kigingkhol thei ding hiam ci ei. Amen. Khristian innkuan hoih na suah theih nadingin koici kiging ding. Khatna Pasian, khatna koih den ding. Hi pah ziau lel. Tua ciangin ah, a nihna ah, Khrist Jesu sungah nuntak sawm den ding. Jesu sungah nuntak sawm cih bel a huampi tak hi in ah kikhop dan a, bang hiam thunget dan hi zong Topa sungah kalsuan dan teng a huam hi in ah. Tua ciangin ah, na zi nu pen Khazih sungah a nungta zi a nei ding. Tua leh Kha Siangtho in no a kibang a na om nak uh leh na khatanu a kibat nak a tawpna takte innkuan nuam, Khristian innkuan diktak hong suak thei ding hi cih pen tuni a sawt khat a hong gen ning ei. Minute 1 Topa'n minthanna tang hen aw. Amen. Amen. Lungdam mahmah ei, hoih thei mahmah ei. Tua in a ban, a thulu a dang i laih leuleu ding a, makaihna tawh kisai maw. Tua dan thulu hi leuleu in a, tua dotna hong dawng ding in a, Sia Khup le Sia Suan hi ding in a, hong dawng masa ding Sia Khup a ding pen pawlpi sungah pastor, upa, khangno a kipan makai tuamtuamte i mawhpuak nong gen cian thei diam? cih maw. Tua khit ciangah Sia Suan hong dawn ding pen makai hi napi siangthona zo lo le mi gensiat ciamnuih ukte bangci na muh cih. Makai mawhpuak. I pawlpi tawh genteh ni ci lehang, pawlpi ah local board om in ah department tuamtuam ah makai nei hi hang. I mawhpuak pen khatna ah meeting pai hamtang ding, meeting hong kisap leh. Mipi meeting a kisap pen kum khat ah nih vei bek kinei in ah, local conference le mid year hi in ah, tua teng a kua teng pai ding. Khat veivei inn khat ah khat tek kici thei in thuzasakten a taktak in ah nambat khat ah panmun neih khempeuh mah, mission ah panmun nei teng, numei ah, khangno ah, Sunday school ah panmun nei khempeuh mah i pai ding hi. Tua pen meeting a pai hi pan, i mawhpuak hi panin ah i sep om nai lo maw? Tua in ah upapi ka sep ciang, president ka sep ciang, pai pan ning i cih leh zekai ta hi hang. Meeting pai thadah ngei lo ding. Bang hang hiam cih leh pawlpi cidamna ding, i department cidamna dingin ah mawhpuakna i nei i hih manin ah. Tua ahih manin ah meeting pai hamtang ding, kikhop pen bel ei makai lote nangawn kikhawm ahih ciang, kikhop pen kikhawm bek hi lo dingin ah hun lap ding. A tawp zong hoihtaka om ding. In a dang tampi tak gen ding om in ah, tua tegel hong gen ding, tua khit tak ciangin ah a diakdiak US ah Viber le communication ah, Viber phone call te ah, nang makai khat na hih manin, kei makai khat ka hih manin ah, hong sam om zenzen a le, na phone a on kei le hong sam kik ning ci ding, na sam kik takpi ding. Bang thu a hiam, kong huh theih ding om hiam ci hamtang ding. Message group hong kikha le nang dawn tuak ahih leh dawng hamtang ding. In tavuan tampi tak, mawhpuak tampi tak omte sung pan tuni tak i gen theih sun tua teng hi leh lungdam ei le. Lungdam mahmah ei, tun a banah Sia Suan in hong dawng ding hi. Pawlpi upa sunga siangthona zo lote, ciamnuih hatte, mi gen siasiate cih dan ahi a. Cih dan hi mawk ei. Kai khat limlim maw? Khua sung ahi zong, pawlpi sung ahi zong. Ciamnuih siamte bel hoih e maw? Ahi hanga ciamnuih i cih pen mi hoih lohna, mi kamsiatna, mi tuahsiatna teng gengente hoih lo ve. Makai bek hi lo. I vekin ci mai ni maw? Hoih lo. Mi nuinui napi a yang mi khasia mahmah hi ve. Mi tuahsiatna khawng hi lai-ah nuih sansan cih khawng zong lem lo ve maw? Hoih vet lo. Tua pen i veka hi lel ei, upa pete bek hi tuan lo, ciamnuih hat, ciamnuih gensiamte. A yang ciamnuih hoih pen kuamah lah sukha lo napi kinui daldal e maw? Tua pen ciamnuih hoih, cidamna maw, nuihna. A nihna, sianthona bel Timothy laikhak masa thumna sungah en lehang om sitset in ah, zi khat nei hi ding, tua cing tua qualification om in maw? Tua pen a kisim denden a upa a kiteel ahih manin ah, sia dinmun, upa dinmun cih om suk a in, tuate dinmun zo dia i teel hi photphot ahi ve. Tua ahih cianga thu nakpi tak ngenin, nakpi tak hi-in, tuate i upmawh sang zo lo napi hong ngah om ahi ve. Hong ngah om ahi ve. Tua pen a teelsakte a mawh hi loin a teelte a mawh hi ve. Lungkim kei dih le maw? A teelte teelkhelh hi dih ahi ve. Ahi hanga tua banga thu deihtak ngena i teela a ngah leh tua mite pen a qualify zawh nadinga mipi in thapia thu ngetsaka i huh dih hi ta ahi ve. Bang hang hiam cih leh Pasian in tua upmawh lopi ngah ahi cia maw? Tua ciang a thumna ah pawlpi neute ah haksa mahmah ahi ve. Pawlpi neute haksa mahmah. Dal lo ha, hai cina Pa Khup lo, Pa Lian, Kam Khan Lian pen pawlpi upa lah hi, amah bek tua lai pasal hi ciangah pawlpi upa lah hi lai, numei makai lah hi lai, lai-at lai lai, sumkem lai, mission director, Sunday school director, PYD president a mun le a hun zui a zong et theih kisam ahi ve. A ci sitset in ci lian leng pawlpi na khatte ah cing lo thei lai. Tua hi cianga a mun a hun ama i local etsiam zong kisam. Cih le tete a thumna pen siangtho innkuan makaih ci maw? Ahi na i vai ba. Tua ciang hi phot. Tua ciang maw? Hi kei ve aw. Hi tua ciang hi ei le. Lungdam mahmah ei, lungdam mahmah ei. Ina lungdam hang ve in, i media team te zong lungdam maw. Hi ei local bek ina benefit, phatuam lo ding ong en. Local dangte zong ahi zong ina mun tuam gam tuam bang ngenten zong apply zat theih mahmah dei man ina, i media ong lente zong tungah zong lungdam hi cih zong gen nuam lai hang maw. A ban a paito ni ina, parenting lam ahi ina, Sia Khup le Sia Suan na kiginsak un la, Sia Khup a ding ina, naupangte sang pan Pasian thu tawh, Pasian thu tawh kituak lo thu tampi kigen kha thei. Tua ahih cianga koici leh nu le pa in a tate uh tua sung pan kem thei ding hiam maw? Tua Sia Khup a, Sia Suan. Biakinn sungah naupangte a daih theihna dingin nu le paten koi danin kem leh a hoih pen tam cih maw? Tua hi ei. I gensate sungah zong kihel khinin ngaihsun ing ina, naupangte upna thu ah Pasian tawh kizopna ah tangtaka nuntak suakna ding le a sin tuamtuamte tungtawn panin ah a pialkhiat lohna nu le pate huh theihna. Tua pen nambat khatna ah kei muhna ah ama nuntakna a kisiat lohna ding le Pasian lampi ah hoihtaka i makaih theih tawntungna sang hoih penpen koi teng hiam cih leh biakinn hi. I pawlpi hi. I pawlpi ah Zolai zong kihilh hi, Zolai sang US ah tanlang sang zong om lo mate ta, elementary cih thadah ei Nashville bangah bangmah nei zo lo. I Zolai kihilhna mun i Sunday school hi. Tua tak ciang i praise and worship ah na khempeuh biakinn ah naupangte i makaihna khatna hi. A nihna ah inn ah, i inn ah pen bel thunget dan ahi zongin, Lai Siangtho lotngah dan ahi zongin, lasak dan tuamtuam ahi zong, tut dan khawl dan na khempeuh inn ah Pasian thu tawh kituak inn ah i naupangte i makaihna i manin ah inn ah i naupangte tawh hun i zat ding thupi mahmah hi. A thumna le a tawpna ah pawlpi vai tawh kisai service ahi zongin, activities ahi zongin, camping te ahi zongin ah pawi tuamtuamte ah i naupangte makaih huai mahmah hi. TN UPCI te, Tennessee District ah Sunday School camp om den hi, Mangkangte ah zong. Youth camp om den hi. District camping om hi. NAYC om hi. Multicultural om hi. UPCI khawmpite ah zong paipih hi lehang i naupangte amau department tuamtuam ah makaihna tampi tak om ahih manin ah pawlpi vai khempeuh ah service camping, conference te khempeuh ah i naupangte makaih lehang tua in ah tampi takin ah a nuntakna uh puahpha in ah thuman thutak ah a neu tunga kipanin ah i pattahna hoih penpen hi cih tua kei muhna hi. Lungdam. Lungdam ei, Sia Suan. Hei, tua penpen no gen dih zaw lo maw? A kei naupangte a hanhan pen nong gensak uh. Ut kei tak ing ei. Nong muh bek uh le zong nong theihsa uh ei cia maw? Khangnote na hi lo long sawl in ah. Peuhmah ta zen. A iang thumanna hoih, amen. Thumanna hoih ci sin vua le. Thumanna hoih. Na khempeuh hoih. Na khempeuh kicing. Thumanna hoih maw? Hih bel i pulak zong tam mahmah in ah, khua vaiba hi le, pawlpi vaiba hi le, kei kisalah peuhmah in ah, a hiang no tate, ei tate zah mah a hoih dih i kideihsakna hi in nong theihsiam man un lungdam hi. Cih tua lungdamna khutbetna tawh ko masa ing, kei bengbeng phot mai ning ei. Ai, vekin nong pia thei lel ei. Tua hi in ah, Paunak lian 22 a neu 1 pen Naupang khat neu la lampial man tawh sang le ciang a le dong a tek dong lampial nawn lo ding hi cih pen Sunday school naupangte lot ngah ding hi lo a, nu le pa lot ngah ding hi cih pen tuni-in gen ing ei. Ta nei khin khempeuh maw, naupang khat Piancil lian 2 a neu 9-na ah Mosi a nu in a kep ding ciangin ah hih koihtang kepsak inla, Faro kumpi in ah hih naupang hoihtak kepsak in, hoihtak na kepna thaman zahzah kong pia ding hi ci mawk ai ve. Tua hi ciah i tate hoihtak i kepna i a thaman a hoih tohtohna zahzah en a ngah ai ve. Hong siatsuk zahzah a siat thaman zong en a ngah ai ve. Mosi a kepna maw. Tua pen Lai Siangtho hi nih na man ing ei. Tua in ah bangci pattah ding cih bel kigen mun hang in ah, inn panpan ding. Inn panpan ding. Amen. Naupang pattahna koi lai panpan ding ta? Inn pan. Inn pan. Biakinn ah Sunday school sia khawng, khangno khawng ap ap lo ding. Inn pan a hoihtaka diangsak lo ding. Hun bawl cianga omdan khawng a neu tung mah omsak ding. Ko thungen a vakten thei e. Thei kai ciang ua a mi bel zong gen hun nai lo in a pattah siamte kithei e. A zaw deuh in nute zong maw, nute ang pilvang le cun hoih sa ing ei, naupang patna. A yang pate zong khat le nih ahi khit cianga nu bekin nih ahi ciang khat tuak en pah ding. Khat tuak. Numei bekbek pawlkhat en a pia khat pen tu miau muamawk a ve, a pasal pawlkhat pen a tate omna a nu a ve tak a puasak in maw. Tua zong pa zong kisam mahmah hi ve. Nu pen a nawi piang nop tawh khat kap a nungah hi kai kei. A pasal pen khuadak dak lai a bangah le ka sep di ci. Tua hi ciang a pasal pate zong huh ding e. A kihuh ngiat di ve. Tua hi cianga inn pana i nih a i tate i pattah dan dana hih lai zah thu hong mang ding, sanga thu hong mang ding. Tua hi cianga khuasungah zong thu hong mang ding. Nin paih dan zong maw, inn pan nin bung a paisak tektek le Korea, Japan te, Korea te khat in amau a tate uh a pai theih cianga a daipa uh bek khat tawh amau a tek puasak ci peh a pattah nai ve. Bek pua lenlen e. Tua peh amau daipa puasak. Amau le amau kipattah cih dan khat. A takpi hiam bel thei khangin za ing zong mu kiukiu. A thumang lote mangten maw, khau tawh khia len e. Tua zak dong amau hi. En bel khah zakin a mang le mu zo pak lo maw, security khawng a kan cih dan hin. A mang zong, a mang dektak zong om hun lo hia. Tua dana om in. Tua hi cianga i pattah theih nadingin ah, Lai Siangtho bel gen khin in ah, i inn pan pattah ni. Tua ciangin ah biakinn ah siate le upate le Sunday school siate le khangnote in hong hilhsak a hong taisak le zong itna hi cianga khasia kei ni, heh kei ni. Muhdahna hi lo maw, muhdahna hi lo. Biakinn ah zong kihuh ding maw, kigal et saksak lo ding. Gentehna in a tu khat om le zong kiphotsak ding. Ei pen innkuan khat lungsim ahih cianga Mikangte khawng bel a nu le pa kiangah khoih khuan lo a kikhoih thei lo. Ngen phot. Ei hih lai bel ei tua dan hi lo hi. Tua hi cianga tuni-in ah i pattah theih bangbang inn panin ah an nek dan, zikhe titta hon dan, mi inn ah pawlkhat tai phei, mi zikhe titta hong cih khawng maw, hihsak vet kei vo. Mi a pau ngam loh hang hong deih nawn lo. A lupna tawh kimawl pheisak phal kei vo. Mi a pau ngam, inntekte pau ngam loh hang hong mudah. Nong pai kik dih lau. Tua hi cianga ei a pen sialno nganno dana koih dih hi lo in ah, dan taka Khazih lungsim dana pai ding. Tua hi ciang inn panin ah pattah ding, ciang biakinn ah thu mangsak ding. A let khit ciang bel haksa maw. Tua hi cianga a neu mah a hi ding. Tua hi cianga biakinn sungah i pattah theih nadingin kideidanna hi loin mailamah ahih theih leh nupate tukhawm unla na tate a kikal ah koih unla mi tate lakah taitaisak kei leu cin hoih. A tai lo khat lawh. Tua hi ciangah hih zong kisam mahmah hi ve. A nauno nei, nauno nei nawn lote bel a tutkhop kei dong phamawh kei, nauno neite bang tukhawm lel vo. Min lamdang sa lo ding, na tutkhop lo min lamdang a sa zaw hi. Tua hi ciangah i biakinn sungah i kipattah theih nading i tate kikal ah koih ding a paikhiat ding le zong mancip ding. Ciangah ei ta khat mi a muang khatah pai phei ahih ciangah tua zong lawh, ciang khat lawh, ciang khat lawh, hih lamah lawh. Tua hi ciangah ei hanga nawngkaisak lo ding. Tua hi ciangah biakinn sungah a gamdaih theih nadingin mailamah i ta a kilh thei lote mi hih lai Mangkangte bang pen a tangval nungak hanga tukhawm lai ve. Tua hi ciangah ei bel tua bang tukhawm leng zong i tate zong ut tuak mel ken. A yang thu i thei te pawl bel phamawh lo maw. Ya PYD te mau a tut hanga gamlum lo ve. Hoih taka ngai ngiungeu. Bang huna zi nei ta ding, bang huna pasal nei ding cih dan ngaihsun ngiungeu ta hi ve mau pen. Tuate pen phamawh lo. A yang a bangmah hi thei lo teng en khah khawmin a nung khawngah cing gawp e maw. Hi thei leh kikhop i sawt man hi lo. Floyd te innkuan hong kikhop in hih lai-ah nai 3 sung a tate tawh tu hi ve. A sawt man hi lo. I pattah loh man. Lut phei bek zang kimawl phei pah i ven. Ken ka tai ngamte tai e. Hei, hei, ci ta leng. Hong mang ngam maw, a mel thei teng mang lo, hong ci lai i ve. Tua i ciangah no mel thei lo teng, hei, no zong cihpih lel de. Vawgawp dih cih lo maw. Tua i ciangah i sawt man hi lo, hong lut bek kimawl cih pen a kipattah dan. Tua i ciangah tua bangte inn tun ciang time out hihsak vo, lau mahmah time out. Tua i ciangah hoih tak pattah ni, lungdam peuhmah ei, ka gen nop loh penpen pia kha uh cin. Hampha kici di maw bang ci thei kha ngei. Lungdam mahmah ei. Khut beng phongphong ni. Amen. Khangnote en zong kitel sai pah maw. En zong i neih ciang cih khat maw. Ina, na sia ei. Thupi ei. Okay, next a pai ni le. Tun a ban a thulu khat kilaih leuleu in maw, theology tawh kisai lam, tua lam kidot hi leuleu ding ina, Sia Khup mai na hong dawng masa ding, tua khit ciang Sia Michael maw, Sia Khup a ding pen Pasian pen a hoih Pasian le itna nei Pasian hi napi in bang hang thu um mite tungah natna satna tung thei hiam cih maw. Tua khit ciangin ah Sia Michael ah hong dawn ding pen Pasian khat upna thukhung ah i kip theih nading le i zung khak theih nading nam nga hong gen in cih maw, tua teng. A masa in ah theology cih ei pau in ah pen Pasian zia le tong, ahih kei leh Pasian i pianzia thuk taka kanna sinna cihna hi in. Piangthak mi khat, mi hoih mahmah tungah bang hanga siatna piang thei hiam cih leh, Rome a phi ah, tuni takin kei phi nopna ah, Rome a lian 8 a neu 28na ah, Pasian a muang a zahtak mite adingin na khempeuh a hoih penpen Pasian piangsak hi ci-in. I tungah siatna, leitung mite ading siatna tuamtuam namcin i thuak kha phial zong Pasian mawhsak ngei lo. Pasian a hoih zaw, a thuk zaw a i muhna dingah Pasian in ah tua bang tuamtuamte a piansak a phal hi cih tua khatna. Tua tak ciang theology cih pen, theology from above, theology from below cih om in ah, hih dan na khempeuh a tung lam pana piang, a nuai lam pana piang cih zong om thei napi in, na khempeuh pen Pasian hang hi kim lo, mihing hang hi kim lo, Satan hang hi kim lo in, a iang Pasian hang zong hi thei, mihingte hang zong, nang le kei hang zong hi thei, Satan hang zong hi thei, khat om lai, leitung siatna hang zong hi thei. Tua ahih manin ah na khat peuhpeuh Pasian ngawh den loin, aw, kei mawhna hang zong hi thei, kei kisapna hang zong hi thei, Satan siatna hang zong hi thei, leitung siatna tuamtuam hang zong hi thei, ci-in ah i telsiam ding le a piakna khempeuh pen Pasian i phal ahih manin ah Pasian a hoih zaw semsem ah i muh theihna dinga Pasian tuate piansak hi cih ka dawn theihna sunsun hi leh ka lungdam hi leh. Lungdam mahmah ei, Sia Michael. Lungdam ei le. Hoihtak na ngai vo le, bang hi a le kia, Pasian khat thu upna laigil. Thukhun cin, ken bel upna laigil na ciangin maw. Ei upna laigil a i kip theih nading le zung i khak theih nading nam nga cin ah. Khatna Jesu Pasian hihna tel, thitna tel kul ahi ve. Bang ciang i biakpa hi na, upna khat bek, baptaina khat bek, Pasian khat bek, Kha Siangtho khat bek cih pen tuni na eite i thu, bang ia i upna laigil teng pen tel mahmah na khatna thupi in cin. Tua ciang na pianthakna zong tui le Kha Siangtho tawh, si tawh, tui kha tawh, teti pang lian tawh a piangthak i a le tu pen thupi mahmah di. A thumna Pasian itna sungah nuntak sawm ngiat di. Pasian pen itna i cianga amah itna mah bang i zong it theihna dina, itna midangte it theihna, it theihna tu pen nuntakpih ding. Tua ciang na Pasian a kici pen dan hong piak tak le hell le vantung, thupha i ngah nading vantung le hell gawtna om ahih ciang tu pen i tel kisam mahmah. Pawlkhatte na a vantung tu laitak pen vantung lam lo, hell lam lo a ci ngeu zong upna zong tampi tak om maw. Tua ciangin ah a ngana ah Pasian pen eite hong cing hong kem bek tham lo a, mitnauta bang hong kem hong it mahmah Pasian cih pen tel citak a i tel ding pen thupi. Tu teng nam nga nih nak a le hih upna laigil ah, ei upna sungah i thukhun ah ahi zongin ah zungkhai in ah bangmah in hong nawngkaisak zo lo ding hi. Hih i thu i upna laigil i tel loh mana pawldangte tawh kibang dana kingaihsun a, minam midangte Trinity peuh tawh a kibang hai a kingaihsun ahih manin tu pen deihtak hih upna laigil nam, tua kong gen nam nga pen hoihtaka i neih i ciapteh a i neih a i zuih nak a leh Topan hih tunia i upna a thu in a UPC upna pen pial vet lo ding hi hang hi. Topan minthanna tang ta hi no. Amen. Lungdam mahmah ei. In, question dong kik ban a pai ni na, man di ta maw. Ina Pasian, Sia Suan a ding ta ciang Sia Thang maw. Pasian khat upna thukhungah hong puksak thei nam, hong puksak thei nam pan kidop dan ding nam nga maw, Sia Suan. Tua ciang Sia Thang, ei pawlpi in ei upna man pen hi i cih theihna bang hang hiam? Tua teng siate dong ni leh. Nam nga maw? Pan ha. Luak luak aw. Halleluiah. Hun hawm thawh kei leng nop mah di ven. Gen nop tam peuhmah in ah khatna hong puksak thei i cih bel ei mahmah in i upna i tel loh man hi. A hangin upna i tel loh teh kibang, kibang, kibang lele ci i ciangah upna tel mahmah ding. Upna i tel nadinga dotna hau ding. Gentehna in ah, tentan khawng i neih ciang dong nuamten dong o cin, dot dih lah thei lo, dot loh dih lah thei lo cih pen a kitel lo hi zaw. Tua hi ciangah upna, nungzuite upna, apostolic upna pen tel mahmah ding. Khatna i tel loh manin ah, tua Sia Michael gen in ah, i tel loh manin ah kibang lele kici. A nihna ah lumuzi, lumuzi. Tun ei pen lumuzi sanga Pasian a masak zawte ve. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Kikhawm lai lianga mi khawng uapa, misi khawng a delh masa a kituh dite hi lo. Tua bangah i paina in a tawpna ah, lumuzi thupisak i ciang kikhop lam zong thupisak nawn loin a tawpna ah tua i ten i thupisak ten tawma hong geigei in a tawpna ei paikhia ve. Tua i cianga lumuzi sanga biakpiakna Pasian thu thupisak zaw ding. Amen. Halleluiah. Khutbekna tawh kipsak ding ni tua mahmah. Ka veivei. Ka gengen, ka soisoi hi na gen ta ngei. Thumna ah sumvai. Sum i uk luat le zong maw, sum pen deih dih ve. Hau nuam ding. A zawng nuam kuamah i om lopi mate. Pelpal kei uh cih dan a maw neu lai a. Kizawng nuam pelpal lo hi ve, kihau nuam tek. Ahi hang sum i uk luat leh biakpiakna le sum khen thei lo a, a tawpna phamawh kei ei. Hih mihau tawh kithei peuh leng ya ci pen tai kawikawi le a tawpna i upna khawng a peng hi ta. Tua hi cianga sumvai, sumzonna lam pen uk mahmah dingin ahi hanga, tua i uk dan pen biakpiakna sanga thupisak lo zaw ding, biakpiakna mah thupisak ding cih tua a thumna maw. Tua ciang a lina ah min le za, min le za deihna in ah hong puksak mahmah hi ve. Ko pawl hong pai lecin siang hisak ding, ordination pia lai ding, khasum 10,000 pia ding ci leh a pai dih kiom thei e. Siate maw, hih bel siate hi pha deuh e. Tua hi cianga sia lo zong sia ut hon khat om e. Ko pawl hong pai le siang pia dih ci a paikhia pah ding, sia ut lua, upa ut lua, den zong gen khin, tuate in ah hong puksak mahmah hi ve. Upa ngah pah ding, kei thu thu a zek ding sum cih khawnga, sum kem nangawn khawng a ngah loh cianga pawl a tai hon khat om ahi ve. Tua dana min le za in hong puksak. A tawpna bel i puk loh nadingin ah Khazih ngeina ci. Nunga multiple culture ka paina uh a district elo Chevy a gen hoih elo ten, Indiana a district lai-at pa bang a le lai ka mangngilh pak a min tua in ah hih lai-ah American culture zong hoih kei, Myanmar culture zong hoih kei. A hoih penpen in na sangkahna uah kong gawm hi, nambat thumna dih dena lawmten hong paisan ahih cianga tua tawh kong gawm khop hi, a gawm hi diau in ah. Sangkah zun ding mah, sangkah na kau ciangna mi pau khempeuh ngai lo ding. Khazih culture tawh nungta ding, tua hoih penpen e. Halleluiah. Amen. Nu le pa bawl bang bawl dan cih khawng tua i nuntak theih nadingin Paunak Lai Siangtho khawng hoihtak sim ding. Tua pen hih a kicing zo lo i cianga Paunak Lai Siangtho hoihtak sim vo. Tua ciangin ah sawltak Paul i laikhakte khempeuh zong na sim vo. Tua hanga Sawltak a lian 4, a neu 42na ah, amaute in sawltakte tung panin thu sinin amaute tawh kikhawl uh a, amaute tawh an ne khawmin thu zong a ngen khawm uh hi ci. Tua hi cianga ei pen mi tawh thungen khawm zak a, banga nai cing maw? Na sese le nai cin dan zong Mangpau ci sese. Hi ei. Amen. Hallelujah. Lungdam peuhmah ei. Khut beng ni. Time over ci a. Ngai, na man na. Man ta. Okay. Lungdam ei. Man ta ei. Gen nop tampi tawh khawl mai ni. Ai le, ken hong zom pah ning in ah, ei pawlpi in ei upna man pen hih i cih theihna bang hang hiam? Dawnna paisuk pah zetzet ni. Johan masa lian 5:7 neu 8, hih thu ah teci pang thum om a, tuate pen kha, tui, sisan ahi uh hi. Hih thumte teci panna kibang kim hi. Si tawh hong paina zazai sanga, tui tawh hong paina zazai sanga, kha tawh hong paina zazai sang hi. Khatna ah, Thuciam Lui ah Thuhilhkikna lian 6 neu 4, Israel mite aw, za un, Topa i Pasian, Topa khat bek ahi hi. Khat bek. Mite in ah Jesu pen khat bek hi ci-in ah sang zo lo a, eite in ah a sang ngiat, Lai Siangtho tawh kituak a sangte hi. Thuciam Thak ah Efesa a lian 4 neu 5, 6, Topa khat bek, upna khat bek, tuiphumna khat bek mah a zangkhawm i hi hi. Mi khempeuh Pa hi Pasian khat bek om a, mi khempeuh Topa hi-in, Na khempeuh hih kimin mun citengah a om hi. Tua ahih manin ah i biak khat peuhpeuh pen khatval a zek lo, khatval a um lo, khatval a muang lo i hih manin ah Topa zong khat bek a um. Tua ciangin ah tuiphumna zong khat bek a um a zang. Tua ahih ciangin ah kha zong Pentecost ni ah hong kibuak Kha Siangtho bek mah a um a muang tuni dongin ah a zomte hi hang cih i gen nuam hi. Ciangin ah Mate lian 1 neu 25, ahi zongin tua tapa a suah hun dongin a zi luppih lo a, a suah ciangin a min ding Jesu na phuak hi. Tua ahih manin ah a suah tak ciangin ah Mary in naupa in hong suah tak ciangin ah a min ding Jesu kiphuak a, tua Jesu min, tua Jesu a kiphuah tak ciangin ah Sawltak a lian 4 neu 12, hotkhiatna i ngah theih nadingin leitung khempeuh ah Pasian in hong piak min dang khat zong om lo hi. Hotkhiatna i ngah theih nading leitung khempeuh, lei le van kikal ahi zongin ah hotkhiatna i ngah theih nading, hotkhiatna i tan theih nading min dang khat zong om lo hi ci ahih manin ah tuni in ah ama min in ah Sawltak a lian 2 neu 38, tua ciang Peter in amaute kiangah, na mawhna uh kisik kik unla, na mawhna uh hong kimaisak theih nadingin Jesu Khrist min tawh tui kiphum ciat un. Tua hileh Pasian hong piak Kha Siangtho na ngah ding uh hi. Tua ahih manin tuni in ah i mawhna mai nading zong Jesu min kisam a, vangam khua le tui tan theih nading zong Jesu min pen mopuan silhna ahih manin ah Galatia lian 3 neu 27 ah Jesu min tawh kituiphumna pen Jesu puan mah silhna hi ci ahih manin ah Jesu mopuan i silh theih nadingin ah Jesu min tan kul a, Jesu min a kinim phum ngiat, tui sungah kibaptaih mah kul ci-in ah eite in ah loh theih loin ah hih Lai Siangtho ah a nungta, Lai Siangtho ah a zuite hi hi cih ka gen nuam. Tua ciangin ah Roma a lian 8 neu 9, Kha Siangtho a nei lo mi in Khrist mi ahi kei hi ci ahih manin ah kha zong i neih kei leh bukim lo. Tua ahih manin ah kamtuam a nei, kha la a nei, tua tawh vangkhua le tui a tang thei ding nang le kei i hi a, a dangdang, pawl dangdang le mi dangdang sa dangte tawh i kilamdanna, i upna pen a thupi mahmah nam thum, Topa khat bek, upna khat bek, tuiphumna khat bek, Pentecost Kha Siangtho kibua tawh, Jesu min a tuiphumna tawh eite vangam a tung thei ding hih manin ah mi tawh a kibang lo ngiat Lai Siangtho bangin ah gulhit cilgeh a a nungtate hih manin ah mi tawh kibang theih lamah tai kei ni in, i Lai Siangtho lamah i tai nasa cik semsem in, muibun semsem dingin, van khuapi van khuamual i tun dongin ah nang le kei a thukhung ah a kip ngiat dingin Zion tate Topa'n thupha pia kim ciat ta hen. Ka lungdam e, khut beng ziahziah dih ni guai. Amen, amen. Lungdam ei le. Mahmah ei, thupi thei mahmah ei. Man dekdek ta maw. Ina, Sia Khup ina hih dotna nih ong, aman ong gen ding ina, tua khit ciang ina, dotna a tawpna khat om lai maw, tua pen Sia Michael ina ong dawng ding. Ina kei dot ding bel Sia Khup ina piangthak khat a sih khit teh a kha vantungah a tung pah maw, ahih kei leh Jesu hong pai kik ciang piangthak a sisa khempeuh tho kik pan ding cih maw. Tua khit cianga dotna a khat penah Piancil a lian 6 a neu 4na sungah vana om mite in leitung mihing tanute tenpih pen koici dan hiam, vantung mite le mihingte maw, koici dan nong gencian thei dia cih maw. Tua thuthuk mahmah hi ei, hih dotnate. Thawhkikna tawh kisai ina, gupna a ngah mi ahi zongin piangthak mi cihna maw, piangthak mi ahi zongin ah gupna a ngah lo mi khat peuhpeuh i sih ciangin ah bangci bang piang hiam cih Jesu dong hi lehang, Jesu in ah Luka Lai Siangtho lian 16 a neu 19 pan 31 ah Lazarus le mihaupa a nih vua sih tuak ahihna thu a genna ah Lazarus pen Abraham anglum ah a om lam pen mihaupa helkhuk sung pan musak hi. Tua ahih manin ah mi i sih tak ciangin ah gup ngah mi ahi zong, gup ngah lo mi ahi zongin ah i tun nading mun lian ah vantung gam tungte vantung gam ah tung pahin helkhuk sungah tungte helkhuk sungah tung pah hi. Tua pen a kha hi. I kha. Ahih leh hih i leitung pumpi pen lei ah a kiphum zong om, bom a si zong om, tuipi a si zong om. Tuate pen bel mailam a thawhkikna pen hunpi nih, hunpi thum in kikhen in ah rapture tawh gen pak ni ci lehang. Korin masa lian 15 et tak ciangin ah a si thei pumpi pen a si thei lo pumpi tawh hong kikhel ding hi ci. Thessalonika masa lian 4 a neu 13 pan 17 sim tak ciangin ah, vanmangpa kikona tawh pengkul nunung hong mut tak ciangin ah, a nungta lai eite pen Khazih dawn dingin ah i lengto ding ahi zongin ah Khazih sungah a si mite i makhelh kei ding hi ci hi. Tua Pentecost ni panin ah rapture kikal ah misisa khempeuh mah pen bel hong thoto masa ding hi. A bang thoto ding? Dena vantung gam a tung khinsa a kha le leitunga leimuat ci mai ni, i pumpi pen taksa om pen tua i kha le i pumpi hong kigawm kit ding, tua thawhkikna vangliatna tawh thoto dingin ah misisate thoto masa ding a, ahi zongin ah i nuntak laitakin ah rapture laktona om zenzen le va sih phot kul tuan loin ah mitphiat kal sungin ah i kikhel vat ding hi ci. A si thei pumpi pen a si thei lo pumpi tawh kikhel ding a, a muat thei pumpi pen a muat thei lo pumpi tawh thakhat thu in mitphiat kal in ah kilaih vat dingin ah Jesu meitungah dawn ding hi hang ci, tua thawhkikna masa. Pawlpi sungah mi siangthote. Tua khit tak ciang thawhkikna a nihna, ngupna ngah mite pen Adam khang panin ah gimna lianpi khit ciang dong, Mangmuhna a lian 20 a neu 4, 5 i sim tak ciangin ah, tua pen thawhkikna masa cin bel gen man kei ni in ah, gupna ngah mi khempeuh mah Jesu tawh hih leitung mahmah ah kum 1000 sung kumpi sem dingin ah Jesu kumpi sem a sepna a seppih ding ci ni ei. Thokik ding hi. Bangci thawhkik ding? Dena a kha khempeuh pen, gupna ngah mi khempeuh pen vantung a tung khin mah a, i leitung taksa, leitung a muat pen muat cip siang ding hi lo in ah, tua kha le i pumpi kigawm kik ding, tua pen thawhkikna hong thoto kik ding. A tawpna a lian a kangto khum mai-ah thawhkikna ahih leh, Mangmuhna a lian 20 a neu 11 ah i sim tak ciangin ah, tui-a site tui-in hong puak ding a, amau sihna peuhpeuh pan sihna hong puak ding a, hong thoto kik ding in ah, a lian mahmah Pasian thukhenna thuak ding hong thoto kik ding a, tua tengah a tho khempeuh pen gupna a ngah khat zong om lo in ah a vekin ah hell khuk sung tung ding hi cih tua gen hang. Tua i genna a tomin gen ni ci lehang, i sih khit tak ciangin ah i sih zenzen leh gupna a ngahte vantung tung pah ding, gupna a ngah lote hell khuk sung tung ding. Ahi zong ni tawp ni tak ciangin ah i kha le i pumpi kigawm kik ding cih tua. A nihna dotna ah, Piancil lian 6 a neu 4 i sim tak ciangin ah, Pasian tate in ah leitung mite luppih in ah ta nei uh hi. Amau sung pan a piang mite pen giants, a lian mahmah mite kici hi, ci hi. Hih mun san ah theories a kici ngaihsutna nih a kile thum om hi. Tua sung panin ah khat tawh dawng ni in ah, tua pen Jesu mah dong kik ni in ah, Marku lian 12 a neu 24. Marku lian 12 a neu 22 pan 24 i sim tak ciangin ah, tua hun lai-a, Jesu hun lai-a Sadusite in ah thawhkikna um lo hi. Thawhkikna um lo in ah, unau pasal sagih in ah a u pen zi khat nei hi. Ta nei man lo in ah si hi. A tawpna a nautum dongin ah tua numei khat pen unau sagih in ah tenpih hi. Vantung gam i tun tak ciangin ah kua zi kici ding hiam ci-in ah dotna a haksa thei penpen ding a ngaihsut uh Jesu kiang a dot tak ciangin ah Jesu in bang ci hiam cih leh, vantung i tun tak ciangin ah vantung mite i bang ding hi. Kipi kiteng cih bang om nawn lo in ah, procreation, nausuak, nu le pa omkhopna cih bang om nawn lo ding a, vantung mite i bang ta ding hi ci hi. Tua ahih manin vantung mite in ah sex feeling nei lo. Vantung mite pen Jesu thugen um ahih manin ah, vantung mite pen amau kha pumpi tawh om ahih manin ah, leitung mite mawhpih thei lo. Tua leh hih Piancil lian 6 a neu 4-na a gen kuate hiam cih leh, hih mun san ah Seth suan le khak, Abel a sih khit tak ciangin ah Abel ta in ah Pasian Seth tapa pian Adam tungah, tua Seth i suan le khak khempeuh mah pen bel Pasian tate i suan le khak kici hi. Seth pan a kizom suak Enokte, tom gen sun a sawmna Noah, tua pen Pasian tate suan le khak kici hi. Adam tapa veve Kaina, Cain pen ama i suan le khakte khempeuh mah pen leitung mite kici phadiak hi. Tua ahih manin amau i suan le khak sung panin ah zi nih nei bang na om hi. Leitung a siatna tampi tak a na piangsak deuhte, Kaina i suan le khakte ahih manin, ahi zongin ah Piancil a lian 6-na sungah bang hangin ah Pasian mite bawl, susia nuam hiam cih leh, Pasian tate le leitung mite kiteng khawm gawp in ah, siatna namcin a bawl a muh tak ciang hih leitung a mi khempeuh ka susia ding a cihna pen bang hang hiam cih leh, Seth suan le khakte le Kainate suan le khakte a omkhop gawpna hang hi cih pen tua gen nuam hang. Vantung mite tawh a mawh hi lo in ah Seth suan le khakte le Kaina suan le khakte hi. Dena lawmte siate gen tawh hong khup ning in ah Pasian thu um mite, piangthak mite i cih pen bel ahi thei a, a khuan a zi, if you have any chance, piangthak lote tawh kiteng kei lecin hoih penpen hi. Gupna upna kibatpih lote tawh kiteng kei lecin hoih penpen hi. Na kiten khak zenzen a, if you don't have any option, a iang na upna khahsuah kei in. Korin masa lian 7na sungah a siangtho lo, hi lo, a siangtho numei hangin a siangtho lo a pasal pen siangtho ding hi. A khiatna bang, gupna a ngah mi numei khat in ah upna kibatpih lo pasal khat a neih khak zenzen a, a upna hoihtakin khahsuah het loin a om a leh a kikhen kul lo hi. Bang hang hiam cih leh tua mi siangtho numei hangin ah upna tawh hoihtaka dingsuak a om a leh Jesu i cih pen gupna ngahna i cih pen process, progressive ahih manin ah a piang thei ding upna ahih manin ah a sih mate a lawmpa zo ding hi. Upna sungah a upna a khahsuah kei leh. Ang nang nangawn na upna khahsuah thei, thanem thei na hih manin ah tua zah dongah mi khauh na hih leh na hih lo nang le nang kisilh lecin tel pen ding hi teh. Khat hong gen lai pak ning in ah Babylon panin ah a ciahtak uh ciangin ah biakinnpi lamna sungah Samaria mite biakinnpi lamna a kihel ding phal lo uh hi. Nupa a kiteng khawmte, Judah mi khat in ah Samaria mi tawh kiten a leh a nih un biakinn lamsak lo hi. Tua zah dongin biakinn lamna ah i pumpi pen biakinn ci a, maw, Pasian tena biakinn. Tua zah dong a khauh mahmah hunah thukhenna thuak ding nang le kei ding lehang Pasian tate le Pasian tate ahi lo leitung mite kiten ding pen Pasian in deih het het lo hi cih pen hiah Piancil a lian 6 a neu 4na sungah kimu thei hi. Lungdam ei le. Lungdam mahmah ei, thu thukpi tak, nakpi tak in zang manin ah. Ok. Sia Michael tawpna hi ta maw? Hi na. Dialkang lukhumkang ei pawl in bang hangin khu i hiam? I Mangkang pawlpite in lah khu lo, a thupitna le a Lai Siangtho mun zong lunggulh ing ci. Halleluiah. Lungdam ei. Siate hong dawnnate ei zongin ah zong, no deih dan zong kidawng lo thei. Ahi hang ko a man vive hong gen maw? A man vive hong gen. Hi man cin tuni-in ah dialkang i khuk tawh kisai in ah ei i lakna pen Korintu masa a lian 11. Tu laitak a bulphuh mat mahmah hi a, a Lai Siangtho sim ding thupi sa ing in ah, ken kong gen sang Lai Siangtho sungah Korintu masa a lian 11 a neu 3 ah, ahi zong na theih ding uh ka deih thu in, mi khempeuh lutang pen Khrist hi a, hih pen i phone sungah kong sim mai in maw, phone sungah bel kibang gai ding i num mawh kai ve. Mi khempeuh lutang in, lutang pen Khrist hi a, numei lutang pen pasal hi a, Khrist lutang pen Pasian ahihna thu ahi hi. Tuni-in ah lu a kisam a thupi mahmah pen mi khempeuh lutang Pasian hi ci-in na gen. Numeite lutang pen pasal hi a, Khrist lutang pen Pasian ci-in ah a gen to uh ciangin ah mi khempeuh lutang pen Pasian hi ci mawk in. Tua ciangin ah hih pen thu thukpi thu ka sa mahmah. Pasal khatpeuh in ah mihon biakna sungah a neu 4na a lukhu lo, a lukhu lakhia lopi-in thugen ahi a, thungen ahi zongin a om leh Khrist min a daisak hi cih hi in ah. 5na i simsuk tak ciangin ah, tua mah bangin mihon biakpiakna sungah numei khatpeuh in mihon biakpiakna sungah ci-in ah ei biakpiakna i zat ahi ve. Mihon biakpiakna sungah numei khat peuh in a lu khuh lopi-in thu ngen ahi a, thugen ahi zongin a om leh a pasal min a daisak ahi a, a lu a met numei tawh kilamdanna om lo hi. Ci-in ah tuni-in ah hiah thukpi tak na gensuk in ah tuni-in ah ei pen hiah a diakin ah ei Sia Buai gen mah bang Mizo gam pana hong paisuk UPC te diakin Mizote i cih bangbang a ci i hi ve, Sia gen a. Amau zong Lai Siangtho a muh tak ciangin ah kei bang pen lamdang ka sak mahmah khat hong gen ning ei. UPC lo, Mizo gama Presbyterian ka suah lai bangun thu ngen dih leh a lu bang lo khat tawh hong sin se, dial pak zong tuan lo, mainul khat puan neu khat tawh hong sin thu hong ngetsak. Tua cianga lusit pen Pasian deih Lai Siangtho cu a kituak ahih man eite in lu a sin hiang. Lu sin lo a thugen, thungente pen a pasal a daisak tak mi khempeuh a lu, Pasian zong a daisak na hi a, na pasal daisak, na pasal na neu bawl, pasal thu a sim lo cih zah ciangin ah, pasal thu a sim kei le cin na pasal tunga a thunei pen Jesu i Pasian pen a thusim lo tawh kibangin ah nakpi takin ah thupi sak hi. Gukna simsuk ni, numeite in a lu a khuh kei ding uh leh a sam uh met vet uh hen. Tua ahih manin numeite in a sam uh a met ding a zumhuai mahmah khat ahih mah bangin a lu uh khuh ta uh hen ci. Nidang numei mawhna nei kizuak khat a matute a lu a sam uh tansak metsak gawp dan ahi ve. Tuzah donga a kideih lo thu khat ahi lam tuni theih ding thupi mahmah sa ing. Tu ciangin ah 13na ah, hih thu nomau mah in ngaihsun tawm un. Numeite in a lu uh khuh lopi-in mihon biakpiakna lakah Pasian kiang thu a nget ding uh kilawm ahi hiam ci e vang. Tua ciangin i Lai Siangtho nung nakpi tak kipsak a, a yang i ei hih laitak America gamate i pawlte numeite in bang dia lu sin lo hiam ci a, ken zong la dong nei tuan khol kengin a hiangin ah 15, a neu 15 sim lengin ah, numeite in samsau a neih pen ama minthanna uh ahihna thu hong kilangsak hi lo ahi hiam ci. A minthanna, numei sam a sau didiat khong a minthanna hi ci. A Mangte bel power ci di ci hi a le. A power khat uh cin ei in, en bel power zong thei kan power ci ziau ang maw. Numeite samsauna pen a lu uh a tuamna dingin a kipia ahi cin a, hi a i lu tuamna ding kipia cin a hiang hi a. Hiang lai kei Lai Siangtho tawi a bel koi dan na gen tam maw hong sim pak lengin ah. I Lai Siangtho mun thum khawng, mun li khawng, ei Lai Siangtho ka et kawikawi le a tawpna tak a i suak khop kei le kei ki suaksak kei. A bang te ahi Lai Siangtho cia a ut bang taka hong let a, en Lai Siangtho a pai khatte, a behlapte cih khawngte cin a tawpna takte a Mang lai khawng, a Kawl lai khawng peuh sim in ah Lusei lau khawng sim takte na kitel zel in a hiang na 15, Korintu masa lian 11 neu 15 i sim tak ciangin ah, hiah ei a suak masa pen ci mai ning ei. A hiangin numei a samsau ahih leh a vangliatna ahi a, bang hang hiam cih leh numei sam in ama kisit nading ahi hi ci. A kisit nading a lu amah sam khua sau a ahih takte mel kilawmsak zong vang nei. Numei sam nei zo lo khawng zong a taktak in khawng a i sanggamte a vom diakte bang sam a nei zo lo pawlkhat om ei. Ei samsauna pen vangliatna hi ci-in ah Topa in tu bang dan a ei biakpiakna dia i zat na dia Lai Siangtho sung na om tu tu vangliatna cia cianga tu na dial uh vangliatna Pasian a hong ten ahih man tu dial tungah vangliatna zong om takpi inah kei hun lai mah zong nasepna hih dial hanga dawi hawlkhakna cina damsak theihna mi khat a gim mahmah khong na dial pu thupha pia un la khu vo cin khu in dam cih khawm e. Tuzah dong Pasian hong zat ahih cianga ko practical a ka zat uh leh Lai Siangtho a tawh kituak ahih manin ei bel Lai Siangtho i theih bangah a zuite ahih maninah lungdam Pasian hehpihna phat hang. Na dial uh na lusitna uh te uh pen na vangliatna uh bek tham lo a Pasian Kha Siangtho hong tuamna tawh bang diang aw mite vantung mite Pasian muhna maw hi zong thupi mahmah sa ing. Tua man tun a gen siam zong kiom kha in a tawpna takte hih Pasian thu tawh a kituak bangah i zat theih pen. Tuate nang mahmah zong e i uniform pen thupi mahmah hi. Ya nin pai khawng nin buate khawng i uniform khawng tawh hih khawng a kikhawm ding hong pai lenlan le hong kilawm khol lo hi e. Tua man tuninah ei i zat khat a tia mat piuh khat Lai Siangtho tawh a kituak ahi peuh pen vang a nei mahmah ahi lam zong thei inla ei pawlpite pen kizemna zong thupisak ding. Suit khawng necktie khawng ma a nung penpen a thangte khawng zong deihtak ma hong kizem takte mi hong tang tuam maw ci ning ei. A tu bang daina a puan khawng silh lo koi cina um gawp lecin hia biakinn ah kuaman thu hong sim lo dih hi ei. Nong kizem takte vang nei maw? Tu bang daninah tuninah ei kizepna bek tham lo Topan vangliatna ding hong piakna dia hi lu a kisin tangtang Pasian thungen e zong thugen e zong ci ahih cianga i thungetna zong hong lawhcing ding i thungetna zong muibun ding Topan thupha hong piak hong piakna dia hi teng a kizang hi cin ken um mawh ing inah a hi pen a man takpi vive kong gen uh hi. Tua man Topan ei pawl sungah ahi zongin i naupangte mahmah zong hoihtaka panta ahi a leh a tawpna i lawmte danah thukhung ci ven i upna pen a kem te tawh kibang hiang ei. Topan minthanna tangin uh ka lungdam ei. Amen. Lungdam a khut beng a tawh siate muang ni le maw ka lungdam ko hang ei. In i vekpi in dingto ni le inah question te amau zong a hilh nop tampi tak om. Hello, hello. Tuate lakah tampi tak ahi thei bang dawn ei lam pan zong note zong i ciamteh bang i ciamteh dinga in Bible studies te zong kinei den ahih maninah tuate zong siaten hong gawm toto ding mate hong hi hong nget toto lai ding cih zong lamen hanginah i vekpi inah thu ngen inah hiah Sia Michael inah a tawpna a man thupha piakna maw thupha piakna tawh i zonginah a tawpna tawh thungetna tawh siapa in hong khup le maw Sia Michael in. Halleluiah. Na tate nung in mahmah nangma thu sungah Topa nuntakna ding ka zungkhak na ding upna telna ding ka kilamna ding biakpiakna ahi kha lamah kalsuan ni Topa i la ciang kalsuan ni na. Pasian tuni a Topa sia ka kote a cing pen Topa keima a thei pen keima a yang Topa sia no na tate dotna dotnate Topa sia nangma Kha Siangtho in eite tungah hong dawnsak in la mite ciam te thu ka. Halleluiah Topa nuntakna le kha lamah thupha piaksak in la. Halleluiah. Aw Topa ka lungdam tate dia. Halleluiah Topa. Halleluiah. Praise the Lord. Halleluiah ka lungdam hi. Na tate Topa i ciang nung nung kalsuan pina nung ka lungdam hi. Topa nangman tuni a nangma thu tawh Topa Pasian aw kidotnate kidawnnate hoih takin Topa khangnote in makaihna tawh Topa Pasian hunte kote zat ngei lo kote theih ngei lo kote bawl ngei lo le kote in Topa Pasian tuni nangma thu tawh nuntakna khantohna dih picinna dih zung thukhakna dih kipna dih Topa mite tungah ka upna ka muanna nangmah Topa nangma thu ka genkhak sawn nadih uh Topa pilna siamna theihna suak henla na tate Topa genkhak dotna le dawtna khempeuh ah na tate nangma minthan nadih le Topa nangma gamzel nadih Mite Topa ngai a za khempeuhte tungah nuntakna thak kha thak tawh nungta bek tham lo a, zung thuk kha hih upna laigil ah thuk lut semsem a nangma minthan nading na tate hih laitak a neu a lian a nu a pa tungah a ngaizantate khempeuhte tungah khaici manpha banga tuah a po khingiat a zung thukpi tak kha ngiatin vandaituite nong Topa nong guahsak a, nong luansak a, van guahtuite tawh nong buah dingin thupha nong piaksak a po dingin Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Halleluiah. Halleluiah. I Topa Jesu i Pasian khat bek hong itna le hong hehpihnate, a thu sunga nuntaknate, zungkhaknate le Topa kha lamah thuthuk nuntaknate a dia ka kilh thuhte hangun na tate kote bek lo upna i kuanpihte in ah nuntakna kha thak ngah nang thupha nong piak dingin le hih na tate sungah Topa nuntakna thak tawh Topa upna sungah thuk lut a Topa kalsuan theih nading thuphate in upna innkuanpihte le kote tungah a thakin na kuam i Jesu a min a thakin hong um den ta hen. Amen. Lungdam ei le Topa in